Hein ? Sa mont anou koman i fé masalé ? Hein ? Oui. Hein ? Sa, kosa ou la mèt sa andan la, ou tann fé torifié, tann fé machin. Kotomili. Sa sé grin kotomili ? Oui. Hein ? Ou grin koriand ? Oui. Hein ? Ou koné in pé, i di, hein ? É sé trouv fasilman isi La Rényon, sa ? Oui. Hein. Partou dan boutik indien, partou la boutik, partou. Fo alé dan boutik indien, alor. Donk, fo ni Saint-André, fo ni Saint-Louis, fo ni Plato Kayou, tout. Plato Kayou, la boutik indien osi, alor ? Ah, non, mé na la boutik indien. Ah ouais. Ou koné sa, i lé sa. Mésyé Barati. Koman sa va, Pascal ? Bonjour, koman i lé, lézami ? Pascal Afatia, Pascal Legrand. Sa mèm, mèm. Exactement. Big up dan tout si Kanal Austral, lézami. Ouais, sé Télé Kréol osi, hein. Aswar, nou lé la ansanm zordi. Ouais. Ben, pou amenn azot, mont azot in ti pé koman demoun Plato Kayou, lasosiasion Sakalav. Ouais. Ben, banna isi i fé masalé, i fé kui manzé, ouais, ouais, kanar, si vé kanar, dan kari poison. Ouais. Donk zordi, nou lé trè kontan d'èt la avèk zot. É fé dékouv azot tousala, koi. Ouais, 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 ouais. Plato Kayou la anform avèk zot. Ah, très bien, très bien. Ou koné le menu zordi, la ? Ben, le menu, sa va èt sivé kanar, si mi tronp pa, hein, sivé kanar. Ouais, ouais, sivé kanar. In bon kari poison, mi pans bien. Voilà. É pi le poison sera masalé. É pi, sera masalé. É la, nou tann fabrik masalé. Nora osi. Banna i vien dir amoin, nora osi, ben, gratin shoushou. Osi ? Nora osi gratin shoushou. Mé bon. Apré, ben, nora osi, ben, madam, atann, fé masalé pou nou la. Mé bon, de tout fason, nou na tout laprémidi, nou manz kan gingn laprémidi. Nora konkonm, na tout zafèr pou zordi la. Ah, ben, lé gayar, lé gayar, lé gayar, alor. Lé bon. Donk, i partaz sa avèk zot. Lé bon. Mé sé osi, voilà, é pi, ben, Pierre Local, hein. Lé bon. Sé nout lémision Pierre Local. Hein ? Ke lé zordi avèk zot. Ouais. La konkonm la. Hein ? Madam Afatia, vien. Gèt la, gèt la. Kosa ou la amenn pou nou ? Kosa ou la amenn pou nou la ? Ben la, zordi, nou la amenn tout sak néna si Plato Kayou. Nou amenn bilinbi, i sort dan la kour nout momon. Ah bon ? Sa nou lé né. Hein. Ma sèr zimèl, ben, la di konmsa, ben, i fé onèr. Mé laba, hein, sèr zimèl laba. Fé koukou la. Nadia. Voilà, Nadia. Ouais, talèr. Nadia é Nadine. Hein. Apré, nou amenn dé, troi mang, hein, zis pou di koman la sézon ki komans. Oh, té, mang lé shèr, konm la, la. Ben voilà. La, i komans, la, la, konm di banna. Donk, la sort Saint-Paul avan sort dan l'Est, alor ? Ben oui. Nou la parti marshé forin Saint-Paul. Marshé forin Saint-Paul. Ouais, ouais. Voir in pé tout bann demoun la, nou la parti ashté bann zépis laba o marshé forin Saint-Paul. Ah, laba. Lé tomat, lé zoignon, tout sak i fo fèr. Ah, l'un des plus grands marchés de France, le marché forain de Saint-Paul, hein. Lé zoli osi. Ouais, ouais, zoli, hein. Èske ou la fini vi kan i ariv le vandredi soir, lé touris i vien parske la, néna le koushé de solèy. Ouais, ouais. Donk, zot i vien admir sa avèk tout bann parasol miltikolor. Hein, hein. É sa i fé vréman in sharm pou lil de La Rényon. Ah, sa, sé bien. É sirtou pou Saint-Paul. Ah, ouais, ouais. San oublié ke Saint-Paul, berceau de l'humanité réunionnaise. Hein ? Mi di bien l'humanité réunionnaise, hein, parske sinon, fo alé an Afrik pou l'humanité mondiale. Exactement. Mé la, voilà, néna Robert, oui, ki vien pou fé le démonstrasion de masalé. Ah ouais. Parske sèt dam-la, ben, a shak foi ke nou la bezoin masalé dan le Plato Kayou, hein, a légliz de Plato Kayou, son masalé néna in odèr konmsi ke, ou konm in lansan ki mont, ki anprègn aou. Voilà. É pi la, le vié lodèr vréman masalé. Ouais, hein. Ouais, vréman, sé sa mi yèm. Ouais, ouais. Le parfin de son masalé. Le parfin, parfin. Mé li la di amoin, son masalé, li fé pa konm tout demoun. Ouais, ouais, di amoin, in instan, di amoin, i paré k'ou na in ti sekré. Voilà. Hein, ma fé in ti big up mon momon, parske mon momon osi i fé rienk masalé tou lé zour. Voilà. Hein, voilà, mon big up Mami Charlette. Big up Mami Charlette. An tou ka, la, néna masalé de Plato Kayou. É voilà. Nou va éséy in pé, ma big up. Nou va éséy in pé. Mé la, lé long dopi talèr, nou la tourné, tourné, tourné konmsa la, pou torifié ali. Hein ? Dofé pa tro for. Ou pé ogmanté si ou vé, hein. Mé i fo pa ke dofé lé tro for osi, sinon va griy ali. Hein ? Alé, fo fors in ti pé. Fo fors in ti pé. Atann, mi vien fors in ti pé dofé. Mé tann in kou sa, apré mi vien fé fors in ti pé dofé pou ou. Dakor, dakor. Ah, non, pou linstan, plis lay. Parske rogard ke sa lé a koté moin. Ah, ouais. Sak la poin, sak a koté, i plis lay. Mé sak néna son koté, li plis pa lay. Non, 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 di amoin la, di amoin la, sak la poin, alé rodé. Alé rodé, voilà. Hein ? Ah, kontan voir sa konmsa. Mèrsi, fé plézir. É pi, ben, nou lé kontan. Ouais. Nou amenn pa solman, on veut dire, ke nout koté mizik, mé nou na demoun, nou yèm bien nout manzé, nou yèm bien sak isi i fé osi, é partaz in pé lé gayar. Sak kartié na son manièr, na son fason de fèr. Bien sûr. Zordi nou lé la avèk zot, Plato Kayou, lasosiasion Sakalav. Donk, big up déza tout demoun Plato Kayou. Lé bon. Kanal Austral. Mèrsi, mèrsi. Nadine, mi vien voir aou, hein. Alor, kosa i fé, i fé Christophe, Christophine oubien kan i fé Chouchou la ? Oubien Christopher, hein, parske i pé èt o maskilin osi, non ? Non, ou di toultan in chouchou, chouchou, mé néna in pé boug osi, na chouchou konm la. Donk, voilà, on plis lé chouchou la. Hein, voilà. Donk, Christopher. Chouchou dan la min osi, chouchou o four, chouchou o moulin. Voilà. Mèt piman dedan osi. Zot i fé in gratin, non ? Ouais, il y a gratin chouchou et rougail chouchou. Et rougail chouchou, alors. Voilà. Rougail chouchou à froid ou bien à marmite ? Non, A froi, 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 froi. Froi. Koi, tout an shoushou, Toto ? Mézon, tout mézon, tout fé mézon mèm. Tout fé mézon, hein. É Toto, a koté, la désid de fèr in ti zafèr a koté. Mi koné pa. Hein ? Ventrèche, i apèl sa. I apèl ventrèche ? Ventrèche, c'est le ventre du thon. Ah, d'accord, d'accord, hein, voilà, voilà, hein. Donk sa, sé le poison ke zot sa fé an masalé ? Ah, sa, sé in ot. Sa, sé Toto, sa, Toto. Sa, sé ou sa fé sa ? Kosa sa fé èk sa, ou la ? Kari kréol. In ti kari kréol ? Masalé, si. Hein, de thon, hein ? Sa té, li trèn dan frizidèr laba dopi la dèrnièr foi. Hein ? Ah, banna amené alor. Hein, banna amené. Ah, le kanar, mé le kanar lé pi noir mintnan, fine blan. Hein ? Son tanpon. Ou va tir le kanar la, tanpon laba. Sa, li rakont anou listoir du kanar. Hein. Ah, la fé le tour de lil, le kanar. Té moin, mi sort Sin-Pol, mi di le kanar. É la, le kanar, li ariv an rali. Kèl koté le kanar i sort ? Alé, di listoir du kanar. Tanpon, Bra Kré, mi kroi, si mi di pa de bétiz. 14e, bien sir. 14e. Ah, alé, bon. Shé Waro. Ah bon, alor, fé ali in ti koukou. Hein ? Ah, bonjour, Waro. 14e, tonm apré 13e, sa, non ? Ben, ben. Ah bon, bon, sa sé le poison, hein ? Hein ? Sa sé le poison ke banna la amené. É la, ou sa fé in ti pé kari, in ti pé masalé. Sé ke sa masalé, bon, non, sinon, pa masalé laba. Lé bon, non, mé, ah, oh, non, mé la, sa fé masalé, hein. Nou va oir koman li fé. Hein, lé bon, sa va alé in ti kou, hein. Oui, Lydia, waouh, hein. Alé, mon Jean, sa va ? Hein. Li prézant. Ou la ni rienk pou dépoz le kanar pou sa va. Apré, tout sak ou lé antrin fé osi, parske la préparasyon rali pou fèr. Ah. É normalman, mi doi pa èt la parske mi doi pa pasé dan le spésial, hein. Ah, alor, normal, ouais. In spésial a kèl landroi, sa ? Ti sé, fransman, mi koné mèm pa. Mi koné shemin Safir, mi kroi sé... Ouais. Kan dan l'Est, ou Sainte-Rose, sa, non ? Non, la, zis la, in spésial zis la. Ah, in spésial de foi, ben, ékout, sa i pas dovan shé nou toultan. Oui. Ah, té la, i pas dovan Bassin Labou toultan, le spésial. Oui, oui, oui. Sé le spésial de Deux-Rives, hein. Ouais. Le spésial de Sainte-Suzanne. Ouais. É la, la dèrnièr foi, li ariv promié dan sa katégori. Ah bon ? Le moi dèrnié. Koi, kèl voitir, hein ? In Rover, hein. MG Rover. MG Rover, lé normal, parske ou koné, sé in Rover, sa, sur la ligne 600 Mars. Sé pou sa, sa. Hein ? Voilà. Big up mon Jean, big up mon Jean. Le papa d'Ewa et le mari d'Eva Ève. Lé bon, voilà. Ok, ok, ok. Alé, nou artrouv alor. Alé, à tout à l'heure. Hein, é ou koné, pou fé griy zafèr konmsa, silon, fo mèt la min sur le koté. Hein ? Parske kan la min lé sur le koté, ah la, lé méyèr fé griy silon. Hein ? Mé défoi, mé té kèlkin i dans in ti pé osi avèk moin kan té fé griyé. La, ou fine fé griy le kotomili, grèn de kotomili, é la, ou fé griyé le silon. Ou fé revenir le silon, hein. Ben voilà, néna in ot la arivé dèrièr ou la, koman i lé, Julie ? Koman sa va ? Bonjour. Hein, fami la, i fé masalé, ou ? Ben, hein, tout sa fami Gobal Somi. Les épices de Gobal Somi. Voilà. É la, ou trouv in ot madam isi, i vien Plato Kayou, Saint-Paul. Ouais. É li osi, li fé son masalé. D'accord, très bien. Li fé revenir le... Poivre. Non, grèn de kaloupilé. Grèn de koriann. Ah, d'accord, je savais pas. Ok, d'accord. Mé sa, sé la baz, hein, mèm, hein, du masalé, hein. Sa, sé la baz, hein. Non, sé lé grèn de kaloupilé. Voilà. Oui, sa, sé lé grèn de kaloupilé. Voilà, voilà, lé grèn kaloupilé. Hein, kan kaloupilé i mont la, le pié kaloupilé i mont la, hein, apré, ou fé in tij, i anlèv la flèr, é apré, kan le flèr i sort, i sort sa. Voilà. Voilà, exactement. Ou mi koné zafèr. Ah, zot malbar, apré, moin, mi koné. Ah, regarde les sœurs de Madame Fatia. Les sœurs. Alors, ben, donc, la sœur aînée ici, en premier. Ouais. Ça, c'est la sœur jumelle, hein, Nadine et Nadia, non ? Oui, voilà, Nadine et Nadia. Nadine et Nadia. C'est ça. Et après, ah, c'est la plus vieille. Enfin, la plus âgée. Plus âgée. Excusez-moi, t'es là. Ah, non, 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 non. Ne dis pas ça, mais désolé, hein. Ne dis pas ça, on est... Non, non, la plus âgée, hein. La première. La cadette. La plus sage. La première, l'aînée, l'aînée, l'aînée. Première, à la plus sage des demoiselles. Voilà, voilà, voilà. Sinon, par ici, la fine, fine, là. Son mari, c'est le plus sage. Hein, et c'est vrai, plus sage. Plus sage. Oui, sage, oui. Ah ouais. Oui. Ouais, comme une image. Merci du compliment. Sage comme une image. Et on l'a pour vous. Hein, comme elle a l'image, là, là, en 3D. C'est l'image 3D, là. Jean-Claude, nou na 48 an nou ansanm. 48 ans. 48 an nou ansanm. Eh ben. Nou na 42 an de mariaz. Hein. Eh ben, là, trois garçons. Trois garçons. Trois jolis garçons. Ah, ouais. Néna rasta ki doi ni zordi pa ni. Ah, bah. Nou fé in ti koukou. Alors, le premier, il s'appelle comment ? Eh, Teddy. Le deuxième ? Non, Teddy dézièm, li. Ah bon ? Le promié, Cédric. Oui. Teddy, oui. Vincent. Voilà, é lékèl néna Deluxe, la ? Le Teddy. Teddy, alor ? Ouais. Lé bon, alor. Ok, nou fé in ti koukou, alor. Non, mé li la pa gingné, li la pa gingné. Bin, li fé bizou, Teddy. É mé troi garson. Mé bien sir, sinon nou nora dé zalou. Bah ouais, voilà. Ah, bin oui, lé pa bon, hein, la vi, hein. Bon, voilà. Donk, du kou, la, pou linstan, nou néna lé dé promié produi ke lé torifié. I apèl sa torifié mèm, griyé, hein. Alor, sa, sé koi sa, sa, nou va mèt andan ? Vindion. In bonpé vindion konmsa, alor, hein. Le vindion, c'est top, ça. Ouais, ouais, hein. C'est une superbe épice. Ouais. Voilà. Il parfume beaucoup. Hein ? Vindion, sa, ou la vi koman kan li sort, li éksploz la, hein ? Ou la vi koman li krak ? Ma vi sa, li krak. Hein, li krak konmsa. Li krak, li krak. Voilà. Hein, ou antann le bri, hein, ou antann le bri, hein ? Ou antann le bri ? Ouais, vindion, konmsa. Ou antann son bri, hein ? Sa dans. Sa dans, hein, Malo, ou antann le bri vindion. La, la, la. La, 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 pou la mizik, la. Hein ? Ça crépite dans la main. Krépit, voilà. La, gard sa koman i krépit, la. Ah la la, gard sa koman i krépit. Tant d'excitation, quoi, du crépitage. Waouh, on est fort, hein. Alors, ambiance aujourd'hui, hein. Cuisine ambiancée. Ah oui, ben, on a l'impression que tout le temps ambiancé. Mais non, mais c'est ça qui fait la force de Kanal Austral, quand même, hein. Bien sûr. Hein, c'est quand tout crépite, hein. Regarde comment il crépite. Oh, la rosée mouille mon dos, la rosée mouille pa la kaz. La rosée la mouille mon dos, la rosée mouille pa la kaz. Oh, la rosée la mouille mon dos. Oh, la rosée la mouille mon dos. Ah, merci, merci. Un petit coucou à Sohan, hein, ouais, qui a chanté ça lors de, tout à fait, tout à fait, un concours de musique à Paris, hein. C'est ça. C'est ça ? Il nous avait tous marqués là-dessus. D'accord, ouais, ouais, bien sûr, hein, bien sûr, ok. Et là, c'est quoi là-dedans, là, maintenant, là ? Grain de moutarde. Grain de moutarde. C'est des grains de moutarde, hein. Donc, on mélange donc tout ça ensemble. Grain de moutarde, vindion, silon, et graines de kotomili, Julie. Ouais. Hein, et avec tout ça, eh ben, sûrement, il faudra rajouter encore un petit peu d'autres choses, hein. Peut-être des piments, éventuellement, si la moun i èm piman. Sa, sé masalé. Si, momon i fé masalé. Hein ? Hein, Mamie Charlette. Mamie Charlette i fé masalé, bien sûr. Osi, ben, Dogué i fé sa osi, ou ? Oui, mais des fois, la main reste la main. Hein, et pourquoi ou gingn sosis lé méyèr in koté é pa lot koté ? Parske la min, é la osi, masalé, sé parèy. Non, lé zépis, ou na rézon. Hein, voilà. Sa dépan lé zépis ou pa dedan. Eh, donn dé moun. Atann, mé sa, ou la fé, hein. Donn dé pèrsone diféran. Oui. Lé mèm sosis, lé mèm zoignon, lé mèm tomat, lé mèm zoignon vèr é lé mèm piman, si i vé fé an piman, hein. Mèm zingrédian, le minimum pou fé in bon rougay sosis, lé dé nora zamé le mèm gou. Bah oui, parske lé zépis, koman i mèt, shakinn i mèt son fason. Voilà. Ou koné koman nou noré pu avoir le mèm gou ? Si té pèz tout lé zingrédian, té di, pèz avèk in balans, mezir avèk in meziroir, ou koné pa si sé in meziroir. Bref. Bref. Sa, sé modèrn, sa, sa, sé modèrn, in meziroir. Parske pou meziré in meziroir, voilà, ben, nou, kréol, é la, pétèt, apré, sera bon. Ben, nou, kréol, nou lé abitié o pif. A min lévé. Ouais, a min lévé, ouais. A min lévé, désinatèr, ou non ? Akoz ou di ri, zot ? Li èm sa. Hein ? Li èm sa. Li èm sa. Bah oui. Mé déza, koté soi, parske amoin osi, mi té sign a min lévé. Bon, du kou, mi estim ke mon bann plan ke mi fé a min lévé lé pli zoli ke mon bann plan ke mi fé par ordinatèr. Ah. Voilà. Ben, parske nou fé parti de la vièy ékol ou dan tan lontan, té désine ankor a la min. Marmay koméla i désine pi a la min. Ah, moin, moin la fé, ah, moin, mi fé mon travay, o pif, ou mèm sé pif. Non, non, avèk in plan de travay, mi fé in travay, ah, ouais. Ah, konm banna pou fé, la. Oui, ouais, ouais, ouais. Atann, travay banna pou fé, la. Ouais, ouais. Sa, sé mon travay, sa. Ah bon. Mé si li lé monté. Ah, mé bon, alor, ou la vi koman i fabrik in afèr, koman i di. Na pa sa, moin la komans an Frans. Ouais. Lé soudèr, koné Jumon Schneider ? Non. Antrepriz Jumon Schneider. I fé rienk... Ah, Schneider, oui. Jumon Schneider. Jumon Schneider. Té fé ke santral nikléèr. Ah. Bann lé transfo, lé transfo. Ah bon, é ou la travay laba ? Ma travay 7 an laba. Ah, apré, ma la retourn La Rényon. Ah. La Rényon, ma la parti dan lantrepriz PIB. Ah, oui. Li té pli gran lantrepriz PIB o por. Bien sûr. Té fé partou, tout lizine, partou, le pon, té fé. Ouais. La, mi di Pascal, mon bofrèr. Ouais. Mi di Pascal, mi di, gard sa, si la rout litoral la, tout bann tétrapod. Non, pa tétrapod. Hein. Tout bann tiyo, lé pansé, koman la. Hein. Tout sa la, ma soudé. Ah bon, hein. Ah, ou koné, ah bon, la ? Ah bon. Koman sa va, ah bon, ah bon, ah bon. Ah bon, la lumière aujourd'hui, ke pèrsone lé la, hein. Eh, zordi, nou néna kosa ? Kari kanar. Kanar, ouais. Le kanar, noir. É, gard sa, moin, alor, le kanar, in ti kanar, koman i apèl in ti kanar ? Hein ? Le ti du kanar. Hein, koi, koi ? Non, sé, li koné pa, mé, in kann. Non ? Hein. In ti kanar, le petit de kanar. Le poussin. Kaneton. In kaneton, oui. Kaneton, ouais. Kaneton. É koman, é in ti koindin. La, ben, ma bien, ouais. Sé in ti kointon. Ah, ou la, bon, hein. É pourtan, li boi pa, li fim pa, li, hein. Donk, sa la ki vé la fine, lé bon, la ? Lé pré, hein ? Hein ? Koné pa. Sé moin ki koné pa an sou. Ah, i boi pa an sou, li. I boi pa an sou, li. I boi pa an sou, li. Bon. Sa nétoy in kou, la. Ah, donk, vien fé lo kari. Oui. É bon, vien fé lo kari, alor. Mélanz tout, la, hein. Le silon, le vindion, apré, sa moud, hein. Silon, vindion é grin moutard, hein. Hein, la, ou lé mélanzé é apré, ou mélanz avèk lé grin de kotomili. Fo kat zingrédian. Rienk sa mèm. Mèt pa ot shoz ? Pa ditou. Ah, bon. É ou pé razout in ti pé piman dedan, si ou vé ? Ah, non. Ah. Parske na défoi, na moun i manz piman, na défoi, moun i manz pa piman. Ah, ouais, ouais. É sé li ki mèt lo piman dsi kari. Ah, ouais, ouais. Sa, sé le pli sinp dé masalé ki égzis, voilà, le pli konpliké. Kat produi solman, hein. Oui. Grin de kotomili, silon, vindion é grin de moutard. Voilà. Voilà. Bon, omoin, tout le moun mintnan i koné. Hein, Pascal, omoin, tout le moun i koné. Ben oui, sé sa, ben, sé sa osi, hein, fo fé partaz osi, koman i fé kui lé zafèr. Ouais, ouais. Shakinn na son manièr, sé konm manièr, mé omoin, sé madam-la, li fé sa avèk kat. Ouais. É la, sa krazé, la. La, sa va krazé, sa moud ali. Hein ? Donk, sa moud sa, é tout sèt préparasion-la, i devien masalé. Épi, ben, sa, nou, sé in afèr ke nou yèm La Rényon, hein. Ah, dakor ? Lé bon, nou suiv sa, nou suiv sa, nèspa ? Bien sir, bien sir, bien sir. Ah, ben, la, sa ta fé. La, té kosa ta fé. Ah, kosa arivé ? Gabala, kosa ta fé avèk ? Avèk shoushou ? Ou vé pa ke sa, ou ? Té, boug la fé rir amoin in zour, hein. Hein ? Eh, boug lavé été vann shoushou bazar. Hein. É li la gard shoushou, hein. É madam i gard lo bann shoushou, la di, mésyé, ben, akoz shoushou néna lo trou koman la-o ? Hein. Eh, lo boug la gard lo shoushou, la di, madam. É lo madam i di, mésyé, akoz shoushou néna lo trou dedan ? Hein. La di, lé pa bon vann sa, ouais. É lo boug la di, ben, aou, madam, akoz lé vann dan lo trou, nou yèm. Mé la, hein, rod pa li, hein, ou koné, hein, koman li lé. Ou la rien antandi. Non, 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 non. Eh, sa, in moun sérié la di sa vréman. Ah non, mé mi sipoz ke sé in moun sérié, ben, ouais, ouais. Apré, ou koné, in moun intélijan. Hein ? Eh, i fé kuizine, pou fé rien, hein. Bien sir. Ah, moin, moin néna in ti pé salé. Hein ? Ah, ou osi néna in, atann sa, ouais. Eh, mé mésyé, li vann son panié shoushou. É lot a koté, ou koné, poison. Néna poison i apèl kabo. Kabo osi. Voilà. Ben, néna in kabo la sot dan lo panié shoushou, lo mésyé la di, ah, mésyé, tié kabo dan mon shoushou. Voilà, sa, momon té rakont. Ah, é ben, la tiré. La tiré. Ah, ben, sé sa. Lo boug la mèt. Lo boug la mèt. Ben, lo boug la mèt dedan. Hein ? Lo boug la mèt dedan, apré. Ben. La, lo ti kari la fini. Ben, nou mèt in ti marmit laba pou libèr in pé lé marmit. Voilà. Épi nou va gouté talèr, alor. Ben. Lé bon ? Oui, lé bon. Ok. La, lo tan mix ali, alor, hein. La, in ti moulin konmsa, apré lé bon, alor, hein. Oui, lé méyèr pou lo grin, non ? Ouais, lé méyèr pou lo grin. Parske lo grin lé pti. Voilà. Voilà, madam. La, ou mix out kotomili, grin de kotomili, hein. Bon, apré, sak i yèm pa kotomili, la, manz pa masalé osi, hein. Parske néna in pé d'moun i yèm pa kotomili, apré i manz masalé. Koman i yèm pa kotomili ? Mé na rienk sa mèm, manz la. Hein, ouais, 60 % sé kotomili. La, ou mix kotomili déza. Voilà. Julie, néna in pé moun i yèm pa kotomili, mé i yèm masalé. Moin, mi yèm lé dé. Non, parske dan lo masalé, la, 60, 70 % sé di kotomili, hein. 66 %. 60 % kotomili. Ben, c'est pour ça que j'adore le kotomili comme ça, voilà. Là. Après, le reste, c'est citron, vin dion et graines de moutarde, hein. Voilà. Alor, kosa ou fé par isi la ? Poison, poison. In ti poison koman ? An kari normal ? Poison bonit. Hein ? Poison bonit. Julie, vien voir poison bonit. Gard, avèk marmit la, lé vèr, lé vèr konm out rob. Bon. Comme mon soulier. Comme soulier aussi. Voilà, comme mes chaussures. Bon, ah, ok, couleur. Cuisine, hein, pa ni défilé de mode, hein. Bah, pas grave, ma fé pou alor. Mé bon, fé pou. Bon, je peux. Sa, sé in ti kari poison. Ouais. Hein, sé de la dorade. Non, la dorade. Ou bonit. Bonit ? D'accord. Bonit, dorade. Bonifacio. Bonit ou dorade ? Mi koné pa, moin. Voilà, in ti pé de, non, nou pa sa pi, parske tout le moun i koné ke sé in Andala. Nou na de luil, kan Toto i fé, na bon pé plis de luil. C'est beaucoup d'huile. Hein ? Voilà. Ça a l'air bon quand même. Ventresse de thon. Ça s'appelle ventresse du thon, le ventre du thon. D'accord, le ventre du thon. Attention. Voilà, hein, le ventre du thon, un petit peu de thym dedans. Donc, lavé de l'huile, lavé zoignon, lavé l'ail, lavé gingembre, lavé piment, lavé du jaune de safran. Hein, pas du jaune de safran, du safran tout court. Et après, il rajoute un petit peu le thym dedans, mais il a dit comme ça, comme ça fait massalé, donc... Jaune de safran. Non, sa fé massalé, hein. Ah, d'accord. Donc, c'est pour ça qu'il veut pas rajouter le thym. Dans le massalé, il rajoute pas le thym. Ah, i shanj d'avi alor, ben, kréol alor. Ben, kréol. Sa rod banann, sa. Hein ? Mé bon, le massalé la pankor fini. Oui, mais on va rester calme, on va rester calme. On va faire un autre talèr apré massalé. Voilà, c'est ça. Lé bon ? Ah, ok, hein. Tomat dedan. Déza, lodèr i mont, hein. Ah, lodèr i mont. É lodèr piman osi, Toto, hein. Ou vé pa zoué avèk piman, la, hein. Piman, piman, la, pa for. Bien, tout à fait. On ressent bien l'odeur des épices. De toute façon, quand toujours Toto il fait son cari de poisson à la créole comme ça, on sent bien toujours l'odeur des épices, clairement. Voilà, apré, i rajout le poisson dedan é lès kui, hein. Voilà, in ti pé de, non, nou pa sa pi, parske tout le moun i koné ke sé in Andala. Nou na de luil, kan Toto i fé, na bon pé plis de luil. C'est beaucoup d'huile. Hein ? Voilà. Ça a l'air bon quand même. Ventresse de thon. Ça s'appelle ventresse du thon, le ventre du thon. D'accord, le ventre du thon. Attention. Voilà, hein, le ventre du thon, un petit peu de thym dedans. Donc, lavé de l'huile, lavé zoignon, lavé l'ail, lavé gingembre, lavé piment, lavé du jaune de safran. Hein, pas du jaune de safran, du safran tout court. Et après, il rajoute un petit peu le thym dedans, mais il a dit comme ça, comme ça fait massalé, donc... Jaune de safran. Non, sa fé massalé, hein. Ah, d'accord. Donc, c'est pour ça qu'il veut pas rajouter le thym. Dans le massalé, il rajoute pas le thym. Ah, i shanj d'avi alor, ben, kréol alor. Ben, kréol. Sa rod banann, sa. Hein ? Mé bon, le massalé la pankor fini. Oui, mais on va rester calme, on va rester calme. On va faire un autre talèr apré massalé. Voilà, c'est ça. Lé bon ? Ah, ok, hein. Tomat dedan. Déza, lodèr i mont, hein. Ah, lodèr i mont. É lodèr piman osi, Toto, hein. Ou vé pa zoué avèk piman, la, hein. Piman, piman, la, pa for. Bien, tout à fait. On ressent bien l'odeur des épices. De toute façon, quand toujours Toto il fait son cari de poisson à la créole comme ça, on sent bien toujours l'odeur des épices, clairement. Voilà, apré, i rajout le poisson dedan é lès kui, hein. Yèr, avan-yèr, ma parti fé la marsh vèr vilaz, moin. Ouais. Ma pas dan lanboushir. Hein. Mi di, mé sa, i rod dé kalou, pou ? Hein. Mé la, mi, la, non, mé sa, sé kalou ke Toto la kasé mèm, sa. Kèl kalou li la kasé ankor ? Ben sa, li la kasé. Toto, sa la kasé de kalou. Ouais, sé vré, sa la kasé de kalou. Non, mé la, li ri, hein. Gèt la, li ri, la. Hein ? Ali, kan li trap in kalou dan la min, li kas. An dé, gèt son min, koman li lé kosto. Hein, ou la kal pios tro lontan, konmsa. Hein ? Eh, ou trap sa tro, ou sèr sa tro for, eh. Li la tranglé, li la tranglé lo kalou. Li la tranglé lo kalou. Voilà, kas an dé lo kalou. Gèt kalou la, koman li kasé, sété, Patrick, ou la vi sa ? Patrick, koté témoin, kan li kas kalou la. Oh, kasé. Bon, kasé lo kalou. Alor, le shoushou la, ou sa fé in dob avèk, hein. Voilà. Apré, ou sa fé in gratin. Voilà, nou mèt o four in gratin. Voilà, hein, fo alim lo four, pa tro lontan, instan. Sé sa, sé sa. In ti instan, fo alim lo four, hein. Apré, manz sho a lantré. Bien sûr, ah, ouais, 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 ouais. Apré, an rougay shoushou osi, mé sa fé la, hein, piman dedan. Ah, rougay shoushou. Lé bon, hein. Oui. Ou pé mèt kotomili, ba, mèt kotomili, sa. Non, sa, nou yèm sa, hein, fo mèt dedan, lo kotomili. Ouais. Donn lo gou. Oui. Mé bon, é la, ou fé in ti rougay mang a koté, la, hein. Ti rougay mang. Ba, rougay mang. Rougay mang. Bien for, solman. Bien for, lé bon. É Patrick, lot koté laba, li fé romir lo kanar banna. Patrick, la pa di aou sa fé domoun i mèt pa la min dedan. Banna i fé sa. É la, la trap aou pou fé romir lo kanar. Hein ? L'autorisation, hein. Ouais, t'as l'autorisation. Là, le papier écrit, signé, là, donne l'autorisation. Ouais, papier écrit, signé, un petit peu de sel dedans. La, kanar banna, banna fine mèt zot min dedan. Ben, la fine dir lo kanar lé noir mintnan. Ah la la, lé foutu, lo kanar lé kontaminé mintnan. Les gestes barrières n'ont pas été respectés. Un petit peu poivre dedans. Ah ouais. Eh, eh, kisa i fé lo kanar ? Sé in sivé, sa, non ? Ben, hein, sé in sivé ? Ah, ben, sé monsieur Toto, ben, monsieur kisa ? Monsieur Pascal. Le sivé kanar, kisa i fé ? Lo sivé kanar ? Ah. Non, moin sé Madame Roland ki fé lo sivé kanar. Madame Roland, sé ou ki fé lo sivé kanar ? Ah oui. Non, banna fine mèt ti fé la. Ah, mé banna, atann, ouais, la. Non, parske èl i di konmsa ke lo tan sa fini, tousa. Lo tan, i mèt lo masalé. Hein, sa an rotar. Oui, sa an rotar. Ah, ben, lé bon. Hein ? Madame Fatia. Banna, sé royal. Ah, sé royal. Sé royal. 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 Non, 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 non. L'abus d'alcool est dangereux pour la santé, à consommer avec modération, mais pour le canard, ali, li pé boir. Voilà, royal. Voilà, lo kanar, sa mèt. Ah, sé bon. Eh, ma té koné paella royal, couscous royal, rigatoni royal. Mé la, nou koné sivé kanar royal. Royal, voilà. Eh ben, non. Apré, ouais, apré, na in pé koné. La rod dot zafèr, i mèt laba, fo mèt bordion, fo mèt sesi, fo mèt sela. Ben voilà. Mé sé késtion de tradision. Mé bon, alon oir, alon oir Toto, Toto, tann nout poison dan nout marmit. Hein, alon oir Toto. Alon oir. Hein, gard, Toto laba tann nout poison. Eh, Julie, Toto la fine mèt lo poison dedan. Li la fine mèt lo poison dedan, li la kouv in ti kou pou nou, ziska nou ariv. Ou la vi sa ? Hein ? Lé bon, ah, la dékouvèr sa, hein. Sé du ventre de thon. Il a dit ventre de thon. Ventre de thon. Voilà. Ventrèche, ventrèche, ouais, konmsa, hein. On te fait la petite présentation, c'est coloré et voilà quoi, c'est coloré. C'est comme Jean-Claude. Koman lé koloré ? Eh ben, lé solèr. Tout en couleur. Ah, voilà. Solèr. Je ne connais pas, mais tout en couleur, clairement. Mé bien kan an noir, té. Ben justement, ça ne veut rien dire. Bon. Ah oui. D'ailleurs, le noir cache beaucoup de couleurs. Sé sa li té vé dir pétèt. D'ailleurs, un noir cache beaucoup de couleurs. Non, je ne connais pas quelle qualité la couleur, ça me... Ouais, mais beaucoup de formes aussi, hein. Beaucoup de formes. Beaucoup de formes. Ah, beaucoup de formes. Aussi, beaucoup, beaucoup de formes. Ah oui. Tu sais qu'est-ce qu'il m'a dit ? Oui. Il m'a dit régime strict à prendre. On raconte tout, tout vite. Parce que prochainement, non, kan di amoin alon boir in kou, ma di mi boir pa. Ah, d'accord. Et pourtant, tu... J'ai dit, c'est bien. Pour le papa qui va représenter le jour de cet événement, il faut vraiment qu'il sera bien élégant. Ah. J'ai demandé, est-ce que tu vas mettre Pierre Cardin ? Il m'a dit, oh, je sais pas. Non, c'est Chanel, moi, plutôt. Mais j'en suis sûr, s'il suit pas son régime, il sera en noir. De toute façon, il était temps. Mais bon, il était temps. Pandan se tan la, kabri i manz pa salad, mé le poison lé kui. Mais Julie, mais comment on fait, hein ? Son travail, à chaque fois, il y a de la cuisine. Il mange. Mais comment il va pas perdre ? Sinon ça, ben, si ce monsieur-là, qui nous donne l'envie et de venir ici, et puis lui, il est maigre, Non, moi, je lui dis, faut pas perdre de temps. Mais non, un bon cuisinier. Ouais, ma pran in nutritionniste, sa i kout amoin 100 euros l'heure, hein, kan mèm, hein. Mé pou in nutritionniste i kout 100 euros l'heure. Comment ça, un nutritionniste, 100 euros l'heure ? Ben, pou donn aou in kour, apré la fini. Non, bon, la di, mé sé régime intermittent, on connaît déjà. Mé sa mèm, mé fo in moun pou dir aou kisa i fé, pou fé kalkil é tout. 100 euros l'heure, donc, les affaires, les... Mais une fois seulement, après la fini. Non, mais lé bien, seulement. Apré, mi sa pi oir ali, moin, hein. Non, mais c'est bien. Donc, la donn aou tout le secret qu'il faut pour réussir. Voilà, voilà, voilà. Et maintenant, tout lé dan out min, et c'est ou de le faire. Voilà. Mais c'est bien. Et puis, tu sais, c'est important d'être aussi motivé pour le faire, d'être déterminé. Donc, à chacun son tour. Madame aussi. Hein, sa madam Boulin, sa pli vit. Hein ? Ah, zot i fé, i travay an duo, zot, si, ah, ou i éplush, é Toto i koup. Voilà. Toto fé parèy sa, bann Shinoi la. Julie, vien oir sa. Li fé sa parèy dan le ti film Linky, je sais pas quoi la. Hein ? Linky. Mé di non, mé osi, hein, Monsieur Christian, il y a des bilingues aussi, hein. Ah, on a bilingue. Monsieur Poisson. C'est vrai, il y en a là. Lé bon, lé bon. Mé pou sa pa mélanz konkonm avèk rougay, Non. Ah, rien à voir, rien à voir. Ah, rien à voir. Lé bon. Akoz ou frot son dèrièr konmsa ? Ah, ou tir son ji. Hein ? Ou tir lamèrtim. Ah, dakor. Li èm sa, li èm froté. Froté, froté, froté. Ah, lé bon. Ah, non, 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 lamèrtim, la, regard. Ah, voilà. Ah ouais, lé bon. Freedom, Bilinbi la di mang lé èg. Oui. Alor ke sa i vé dir ? Ben, la di, le voisin voit pas la paille de son nez pour dire ça des autres. Ah, voilà. Mé li pli ke mang, é voilà, li kritik Bilinbi. Mais tu sais, ça, il y en a partout. Voilà, Bilinbi la di mang lé èg. Voilà. Ah, lé parèy, lé zariko, li oi pa son ké, voilà, kèk kamarad. Voilà. Mé torti, torti oi pa son ké. Zariko osi. Zariko osi. Kan li amas larzan, kan li amas larzan, li oi pa li. Li fé la fèt. Bibi Zako. Ma pankor vi. Ah. Ma antann di Bibi Zako, ma zamé vi lo Zako. Ah. Kan lo Bibi, oui. Moin néna in shanson i di sa, dans konm Zako si bor shemin. Jèt ton kor dan la pousièr. Ton kor. Pinn ton kor, pinn la pintir. Moin néna in shanson la-dsi. Ah, sé in shanson pou le 20 désanm, kan lé jan lé bon, ok. Apré isi. Tablo salad, salad konkonm. Ouais. Prépar zépis pou le kanar, sa ? Ah oui, non. Hein. Ah, donk i mèt zinzanm dedan osi pou fé kui. Ah, ouais, pétèt, pétèt. Pou fé kui, i mèt zinzanm, sa. Ouais, pétèt. Bin, ma alé oir in ti kou la, Patrick, kan li remi son marmit la. Patrick, otan remi marmit pou pa ou la mèm. Hein ? Bin. Li remi bien marmit é pa li la. Hein ? Non, donn in ti kou d'min. In ti kou d'min. Atann, mi donn in ti kou d'min. Hein ? Voilà. Sèl, poiv dedan, hein ? Ouais. Toto la rajouté, hein ? Lé bon, hein ? Apré, banna va ni fé zot le rès apré. Hein ? Sa fé koi ? Le kanar. Le kanar ? Ouais. Hein, le kanar, banna la, sa fé revnir ali la. La fine bat ? Oui, la fine. Ah, té bati é tou alor. Le kanar té bati. Le kanar té bati. Ok, parske sa fé mal ali, mé an tou ka, li té bati. Son kanar lé noir osi alor. Kouvèrtir pa bon. Mé kouvèrtir pa bon, koman i fé ? Kouvèrtir lé pa bon. Ah bon ? Oui, la fé, ékout pa, la di kouvèrtir lé pa bon. Hein ? Ki té di pou fé revnir dabor ? Hein, bon, marmit lé pli gran. Hein ? Bon. Bientôt, nou sava alé an konsèr. Kouvèrtir lé pa bon. Kouvèrtir lé pa bon. Sa la fini. Hein ? Fé sa vit, hein. Voilà, fé sa vit, hein. Té pa bezoin pas o tami. Lé bien fin. Hein, lé bon, alor. Ah, lodèr i san bon, hein. Ah, lodèr i san bon. Ah, lodèr i san bon, lodèr i san bon. Hein, lodèr lé bon, hein. Franchement, oui, oui, oui. Domaz ke bann demoun ke i voi la, i san pa, i gingn pa santi. La télé la, poukoi ariv a sa, hein, ouais, l'odorama, i apèl sa. In télé an odorama. Hein ? Bin, voilà. Ou ri ou, mé bientôt, bientôt. Ouais, ouais, ouais. Koi ki égzis mintnan, mé la téknolozi lé in ti pé konpliké, hein. Voilà. Sé le masalé de Madame Robert. De Madame Robert. Plato Kayou. Renommé, hein. Ouais. Voilà, Plato Kayou, la dame de l'église qui fait du massalé. Ah ouais. Alors, chaque personne qui veut ici vraiment goûter le massalé fait maison par Madame Robert, un instant, ben voilà. Ouais. Il pourra venir. Ah, ou mèm fé alor. I apèl aou, pi i vien trapé. Hein ? I apèl aou. Komann. I komann. 30 euros le kilo, sé moin ki donn tout. Ouais, 30 euros le kilo. Le kilo, 30 euros. Voilà, hein, 30 euros le kilo, hein. La, na apépré konbien, na 1 kilo é dmi, la, apépré ? 1 kilo, donk. 1 kilo, sa ? Regarde, 1 kilo. Sa, sé 1 kilo. 1 kilo plis, 1 kilo. É ou, konbien kari gingn fé ladan ? Voilà, mé apré, i fo vréman pouvoir le konsèrvé. Koman ou fé pou gingn bien konsèrv ali lontan ? On met dans une boîte bien, bien fermée. Bien fermée. Hein. Après, on met pas cuillère carré, on met pas dedans. Mèt pa kuiyèr dedan ? Mèt pa dedan. Ah bon. Ou pran in ti kuiyèr, ou mèt dan le karé. Oui, oui, apré, ou tir le ti kuiyèr, ou lès pa le kuiyèr dan le bokal osi. Voilà, voilà. In pé d'moun i lès kuiyèr dan le bokal. Oui, hein ? Voilà. Bin, lé pa bon, hein ? É i pé diré konbien d'tan konmsa, sa ? Ah, i pé fé déza 1 an, i pé déza 1 an. Ah oui. 1 an, i dir alor, hein ? Ouais, parske la dernièr foi, mé zanfan la voyazé. Moin néna dé zanfan i abit an Alsace, i abit a Nantes é tou. Donk, la amenn se masalé la. Ouais. Bin, la di amoin, momon, lodèr lavé ankor ziska dan la kuizine. Kan zot i tir, bin, sé La Rényon lé la, koi. Ah, bin voilà. Voilà. Voilà, égzaktoman. Donk, la, ou ramèn in ti bout de La Rényon avèk zot laba. Voilà, i amenn in bout de La Rényon laba avèk zot. Voilà, parske L'Inde, La Rényon, mé se masalé la, li lé tipik La Rényon, li, hein. Bin oui. An Inde, lé pa parèy. Ouais, mé na dot zépis, banna i mèt dedan, hein. Non, la baz, i rès la baz, hein. La baz, i rès la baz. Maurice, koman i di masala ? Masala. Masala. I azout piman, i azout kaloupilé, i azout, fé gri kaloupilé, mèt dedan in pé. Mé non, momon, non. Oui, mé in pé, razout de ri, bien la kantité. De ri ? Kan i manz de ri ? Oui, fé gri de ri, razout dedan. Ah, ma non, ma zamé antandi. De ri, oui. Sa, lé simp. Sa, sé le vré masala. Sa, sé le vré, hein. Kat zingrédian solman. Alor, nou répèt, grin de kaloupilé, silon, moutard é ansuit, grin de vindian. Oui, voilà. Sa ki pèt an flèr, la. Voilà. Voilà, ali mèm. Bien mélanzé. Donk, Plato Kayou, kan zot i pas laba, lézami, Madame Rolande, sé li i fé le bon masalé. N'ézit pa demandé, vien voir èl laba. Mé bon. Son masalé lé sinp, éfikas é trè bon. Mé bon, sinp é éfikas é bone odèr. Dakor ? Alé, bin, mèrsi. Mèt sa dan le poison laba. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Ou vé dir amoin ou ? Non, mé sé koman, i fé pa fèy kaloupilé dedan. Hein, ah oui, i yèm fèy kaloupilé dedan ? Non, mé in pé, mi koné, in bon pé. Ah, moin osi bien, moin osi, moin, fèy kaloupilé dedan. Bah, moin osi, hein. Ouais, mèm avèk pimanté osi, hein. Ah oui, sirtou pimanté. Hein. Mé moin, mé bézé la kaz, moin, moin pa piman. Ay, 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 mé ou la pa form azot dopi té jenn ? Dopi té jenn, té manz piman, zot. Hein. É a in moman doné, manz pi. Ah. In ti klak si la fès, di azot konmsa, kontinié manz piman, marmay, parske sinon sa, zot lèstoma i tiendra pa. Parske ou koné, le piman i pèrmé de ranforsé lèstoma, hein, de kréé, konm on di, dé barièr, dé mir de soutiènman otour de lèstoma. An plis, dan le piman, néna in ta vitamine. Ah ouais. Dan le piman vèr sirtou, hein. Ben ouais, ouais. Julie i manz piman, li ? Sa ? Julie. Hein ? Ben. Ah oui, ah oui, ah oui. Li manz piman, li. Ben. Li èm kan li lé bien for. Hein, li èm bien kan li lé bien for. Avèk kotomili avèk dedan. Ah, tu le connais bien, toi, dis donc, hein, tu le connais bien. Ben, eh, nou rogard toultan, alor. Nou aprann. Ah, nou aprann. Bon. Lé bon, alor. Moin, nou koné le gout. Bon, ben, é la, donk, si nou mèt tout ladan, machin, nou mèt in pé de poiv, in pé de sèl, in pé d'zoignon. Oui, é avèk lay. Lay. Oui. Lay, dakor, hein. Lay, sa va rousi. Mèt pa in ti pé sitron ? Non. Non, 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 la, sé in gratin, non. Apré, a la fin. Sé in gratin, pa in satin, hein. Voilà, voilà, voilà. Apré, i mèt o four. Apré, i mèt o four. O four, apré, i gratine. Voilà, dakor. Sé bon. Hein ? Le tin, ou la mèt ? Ah oui, i mank le tin. Ah, vréman, ou lé la pou rapèl ali, ou la... Eh, Julie, in pé la, hein, gratin, fo éféyé le tin. Mé fo mèt le tin dedan, koi. Hein ? Ben oui, fo mèt le tin dedan, koi. Non, fo pa mèt le tij de boi avèk. Ah, mé i èm bien mèt la tij. Mé apré, i trank sa, si la pas desi la gorz, la. Ékout, Julie, le plaisir de tir le tij dedan. Voilà, oui, grène, in fèy, pa in fèy. Ben oui. Voilà. Ou koné, nou yèm sa, nou, kréol, bien manzé. Mé nou fé bien la mizik, anfin, sa, nou fé pa mal de trik dan la kiltir. Ouais, ouais. Notaman, ben, nout bone mizik, nout travay ke nou fé. Ouais. Mé, konm i di o kréol, avan tou, fo manz bien, nout manzé, nout fason fèr. Ouais. É pou sa, avèk lasosiasion, ben, nou fé partaz tout demoun sa. Dakor. Demoun laò, lasosiasion, i apèl lasosiasion Sakalav. Sakalav. In gro big up a lasosiasion Sakalav. Sé li ki siport anou dopi o débi, dopi o plis de 30 an, hein. Dopi 90 i égzis sa. Ouais. Donk, in gro big up a lékip, a tout le moun. Ben, sa, tout le moun, in pé travay, ladministrasion, tousala. Mé gras a banna ke Afatia i avans. Dakor. É bann demoun la, nou réini in pé tout demoun atravèr lasosiasion. Shakinn i partaz son savoir. Madam Roland. Alé, gard poison la, mé sé pa poison la. Eh, la fine sekoué poison, koman té pa la, oubien koman i la sekoué in kou ? Sekoué in ti kou la, omoin, ouais, in ti kou la, la, parske sa, sé du ton, hein, du ventrel de thon, hein, anfin, in afèr konmsa, vant le ton. Koman i di le non ? Ventrel, non ? Bonit, bonit, non ? Non, sé pa bonit, sé le ventre du thon. Ventrèche. Ah, le ventrèche de thon. Ventrèche. Ventrèche de thon. Té, bann i invant dé mo koméla, hein. Non, mé sé le vant, sé le vant le ton. Sé le vant le ton. Le vant le ton, sèlman. Ah, sé ventrèche. Ouais, ventrèche. Ah ouais, si té dan le do, té di dotrès. Non. Non, je sais pas, le ventrèche. Je plaisante, je connais pas, moi. Ah, le bas, c'est de Yann. Sa, poukoi sa ? Sa, konkonm, mon gars, i mang. Ah, dakor. Out mang la fine bat, la ? Mé laba, tout la koupé, mi koné pa kosa sa. Mé li la koupé, mé li la pa bat le mang, hein. Regard la. Mix pa sa ? Bin si, fo mixé. Bin, bat, mixé apré. Apré, nou va mixé apré, alor. Eh bon. Fé in pa, hein. Eh bon. Mé pa fé ansanm. Eh bon. Suppositoire. Ouais. Suppositoire. Allez, suppositoire. Sur mon trottoir, i mèt suppositoire. Voilà, apré. Kan i di au revoir. Moin lé dan parloir. Eh. Ah, li lé dan parloir. Apré. Dan parloir, lé fé pou konfésé. É la, ladan, ou di tout la vérité. Lo prèt, li gard atoué, li di aou rakont tout. An mèm tan, li bat ali. Lé bon ? Kont in mir. Lo prèt bat ali. Kont in mir. Lo prèt, lo prèt. Ah, ma pa konpri. Ah bon ? Ah bon ? Lo prèt. Kèl trap sa té, fréro, fréro. Ah bon ? Ah oui, té in bo parolié, lé vré, fransman. Ah, mé pa in bo parolié, moin. Ah, ou fé shant amoin koman ? Ah, moin fé shant aou konmsa, parske la bèz ma présion. Ah, ou la vi sa, koi, ben, ma vi, ma vi, ma vi. Ah bon ? Eh, maman, super. Fransman, mi bien, ou lé. Si lé pa in ami konm ou, ben, nou rat. Ah bon ? Ah bon. Gard sa, Kanal Austral, lé mazistral. La vi, zot i di, Afatia, li koz avèk moin. Ma vi, ma vi. Ah bon ? Afatia, sé in fanm, li èm shanté. Dopi na lontan, mi di koman shanté, lo promié CD ma avé. Ma la ashté, apré mi té mèt dan soiré, tousala. Kèl az ou lavé a sèt épok-la ? Té, mi koné pi, moin, mi té jenn. Lavé pétèt 18 an. Ah, ou voi. 18, ouais, ouais, par la. Kan ma komans fé mon bann soiré, mé ma avé ashté lo laser. Kan ou té DJ, la. Lo laser Afatia. É lo zanfan té donn kalou, tout domoun té sant sa. Ah bon ? Ah. Ziska lèr, hein ? Oui, ziska lèr kan i mèt. Ziska lèr. La pa pri in rid, sa, hein ? É domin matin, konm sa fé dirèk o gran matin, mi sa mèt morso la. Mové Lang la di la fé. Très bien, merci. Lo promié, la fé lo promié vèrsion, parske apré la fé dot vèrsion. Oui, dot vèrsion. Sé lo promié mèm ki kont. Ah, la touzour di, lo promié, lo promié amour i kont. Oui, sé vré. Ah, li la bien di, lo promié amour i kont, sé vré. Voilà, voilà. Mi sa va, nou la fé la kuizine, moin. Alé, oir, hein, mi lès azot, azot zamour. Hein ? Lé bon, ok. Rougay shoushou atèr. Atèr ? Oui. Hein, voilà, hein. É la, ou la mèt rienk zoignon dedan. La, zoignon, apré sa mèt piman, sèl, luil. Oui. Si la fin, in ti pé vinèg. In ti pé vinèg. Voilà, la, sé rougay shoushou. Hein, rougay shoushou atèr. Voilà, atèr. Ma té koné lo mang atèr, lo goyav atèr, mé lo rougay shoushou atèr, ma té koné pa. Ou té koné pa. Pom anlèr, ou koné. Pom anlèr, mi koné la, dan la kour laba, hein. Mé lo rougay shoushou atèr, ma té koné pa ankor. Atèr, voilà. Hein, lé bon. Alé, donk, méyèr kan lé atèr, li, hein. Voilà. Pli bon, pli bon. Pli bon ankor, Pascal, kan lé atèr. Mé kan lé atèr, li gingn fé tout, li gingn pèz, li gingn pèzé, li gingn fé tout. Voilà, voilà, voilà. Épi apré, ou la déza vi in shoushou anlèr, la, hein. In shoushou, mé li lé anlèr. Sé konm in marmay ki vé pa alé lékol. Mé lo shoushou la, anlèr. Non, non, mé lo shoushou anlèr, sé konm in marmay i vé pa alé lékol, parske kan li fini tonm atèr, la, hein, la, li fini fé sé zétid. Voilà. La, li sa komans travay. La, li sa komans zèrmé. La, li sa komans rant sou tèr. I fo in bon patat shoushou apré. In bon patat shoushou. Ou oi koman tourn ali la. La, ou la razout tout dedan, hein. Lo piman, voilà, la, sa mèt luil, sèl, zoignon é de luil in ti pé, hein. Koman ou di, moin ? Sur la fin, vinèg. Hein ? Koman ou manz shoushou anlèr la, ou ? Shoushou anlèr ? Bin, sé konm pom anlèr, hein. Non, mé koman ou manz ? Mi manz ali anlèr, hein. Ah, non, moin, bin oui. Ouais, ouais. Hein, avèk in lèr d'afasia, Mové Lang, la di la fé. Hein, sé sa, hein. Sa mèm, in ti èr konmsa, hein. Touzour avèk in lèr konmsa, Mové Lang la di la fé. É nou sra touzour avèk zot, lézami, lézami. Pa mal d'ané, mé nou lé la touzour avèk sa. Zordi, sé in réèl plézir parske néna sé sèr avèk èl, néna, bin, sa sèr zimèl ki fé É son bofrèr, ou pa di ou. É son bofrèr, mi di pa tro, parske parèy talèr, li va, sra tro danzéré pou li, la. Déza, li fine gingn in gro big up tout demoun Poto Kayou. Ouais. Sé Polo, hein. Polo, bin, zanr la, li fé in tré bon kari, tousa, atansion, hein. Griyad, tout zafèr, kari, ali mèm, hein. É madam Robert, voilà. An tou ka, bin, in bon moman nou pas èk zot. É nou komans, nou, la, nou na ankor bonpé de shoz pou fé dékouvèr azot su Kanal Austral zordi. Ti pé, ti pé, ti pé, lézami. In ti rougay, in rougay mang avèk Toto. Vien oir rougay mang la avèk Toto. Gard la. Toto, ah, la périod i komans, la périod i komans. Ah bon, ah, ou fé rougay mang ? Ah non, lé dé. Ah, zot dé alor, hein. Hein, in ti pé de sèl, in ti pé piman, in ti pé zoignon, in ti pé de luil é in ti pé vinèg. Pa bezoin vinèg dedan, hein, parske lo mang lé déza asid, hein. Voilà, voilà, voilà. É sa, sé bilinbi, hein. É rougay bilinbi, i fé parèy. Sa, i sort de son koin mèm, Saint-Paul, la rue Saint-Louis, laba. Ouais. É lo rougay bilinbi, la, i koup an ti morso, i mèt de sèl, zoignon, piman, é avèk in pé luil, apré, sé lo bon afèr mèm pou manzé. Voilà. Sa lé, konm di, voilà, landémik de La Rényon. Voilà, landémik de La Rényon. É la, in ti pé de luil dan lo ti rougay. Rougay, vinèg, excusez-moi. Vinèg. Vinèg. De luil, ou mèt in ti pé osi. Oui, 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 in pé shoushou vinèg. Ah, voilà, hein, ma Vinèg sur la fin. Vinèg sur la fin, hein. Voilà, hein. Zis pou donn in ti koté in ti pé asidilé. Voilà. Voilà, agard sa koman lé gayar, konmsa, avèk in ti pé de ri blan, in ti pé kari a koté, épi apré in ti pé le grin, si néna, mé zordi nou na pa le grin, parske nou la di na tro de kari pou manzé. Ou la amenn le grin ? Koman ou la amenn le grin ankor ? Ah, bin non, mé fo... Ah, sa rousi le grin, mé ah, konm i di dé bétiz, moin, défoi. Hein ? Ouais, défoi, mi di dé bétiz, hein, pa de ka, bin, tout le konplé, la, tout le konplé, la. Néla, Néla Labruyère, comment tu vas avec nous dans cette émission Plateau Caillou, Saint-Paul ? Merci, merci de m'avoir invité, Jean-Claude. Ah, bin, ou la vi kosa banna i fé, in bon pé kari. Ah, bin, mé la, nou va manzé, la. Ah, sa manzé, la, hein. Talèr, sa roulé. Lé bon. É out ti rougay bonbli osi, té pa mové dèrnièrman, hein. Bin, ou la gouté. Ma la gouté, té bon. Bin, ma la gouté, té tré bon. Bin oui, oui, bin, voilà. I san pli. Mé mi manzra pa bonpé, hein, parske... I san pli. Non, apré, kan mi rant la kaz, la, Julie, i di amoin, alé, fout kan sort la kaz, la. Hein ? Bin, parske lodèr i rès. Hein ? Bin. Mé bon, erèzman, isi, ou la mèt in ti pé vinèg dedan. Voilà, oui, ou mèt in ti pé vinèg, konmsa, i fann lodèr. Ouais. É mèt bonpé lay dedan. Ouais. Konmsa, é... Bin, lé bon. Voilà. Ok, alor. Merci beaucoup. Merci, Néla. É Néla i marsh zamé san Bruno. Non, pa Bruno, sé Arnaud. Ah bin, Bruno, Arnaud, excuse-moi. Ah là là, ça fait 7 ans, Jean-Claude. Oui, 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 excuse-moi. Ah, excuse-moi, non, mais Arnaud, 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 tu chantes toujours ? Ah, toujours. Eh, tu as une prédilection pour la musique anglaise. Maintenant, tu chantes beaucoup en anglais, c'est vrai ça ? Ça m'arrive, ouais, ça, assez souvent. Hein, c'est parce que t'es marié avec une Mauricienne qui parle anglais, c'est pour ça que tu chantes en anglais ? Bah oui, hein. Maintenant, un Français qui chante en anglais. Ouais. Hein, c'est pas donné à tous les coins de rue que l'on peut retrouver dans la ville de Saint-Denis. Non, non, la ville de Saint-Pierre. Non, Saint-Louis. Saint-Louis. Saint-Louis, plutôt, oui. La ville de Saint-Louis. Big up Saint-Louis. Big up à tous ceux qui connaissent anou, grâce à Jean-Claude, Kanal Austral. Big up à zot tout, hein. Bah oui, hein. À la petite Émilie et sa famille, hein. Mé yèr, ma vi azot, mé moin té oblizé de sové, néna inn té vé drag amoin. Ah bon ? Bah, ouh. Arnaud lé la. Mé bon, non, moin té tousèl. Ah bon ? Arnaud, lès pa li marsh tousèl. Ben oui, hein, ben, néna rienk Joël Lamonge ki marsh tousèl é ki fèt sé 40 an de karièr aktièlman. Zot i koné, hein ? Mé bien sûr. Ouais, Joël Lamonge, i fé in ti koukou, marsh tousèl. Bien sûr, sé in voizin. Voilà. Ah, ou marsh pa tousèl, hein ? Non. Non, pa tousèl. Non, non, avèk ma chérie. É, ah, bah ouais, ouais, i fé in big up à nos enfants, à Adam, Anthony, Aurélien, Ezekiel, Angelo, Aurore. Gros bisous à vous tous. Un big up à mon chéri, à la belle famille de Métropole. Ouais. Et moi, j'ai un big up spécial pour mes collègues. Ouais. Ils se reconnaîtront. Fabrication de saucisses. Ouais, voilà. Hein, des kilomètres de saucisses par jour. C'est toi qui fais ça. Exactement. Ici, hein. C'est ça. Mais bon, merci bien. Merci à vous. Allez, à plus tard. Allez, on se retrouve. Come, Mister Tallyman, tally me banana. Daylight come and me want go home. Come, Mister Tallyman, tally me banana. Daylight come and me want go home. Bon, je vais faire du civet, moi, maintenant. Je vais faire du civet, hein, Richard ? En même temps, civet, en même temps, la musique. En même temps, la musique, en même temps, civet. Bon, on va faire cette chanson-là tout à l'heure, hein. Ouais. C'est toi qui as trouvé tous les accords, c'est moi qui vais le faire tout à l'heure avec lui. C'est simple. C'est simple, hein. Mais c'est pas carré, tu m'as dit, hein ? Non, c'est pas carré. C'est pas quatre temps, quatre temps, c'est des fois six et puis juste deux temps, Ouais, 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 juste deux temps pour le si, là. Ouais, ouais, tu l'as mis en mi, là ? En mi. D'accord, ok. Normalement, c'est en fa, mais comme lui, c'est un peu trop haut en fa. Ah, ouais, bon. D'accord. On a descendu en mi. Voilà, on est descendu en mi pour toi, hein. On te rend service tout à l'heure. C'est bon, ok. Bon, je vais voir ce civet de canard, moi. Ah, ou la vi sivé kanar la ? Le kanar, je l'ai. Eh ben, atann, anlèv de luil, hein, parske, ouais, kanar la, sa i fé de luil, sa, hein. Ouais, é de luil la, zénéralman, zot i ramas, zot ? Ah oui. Eh, moin la ramas sa lot kou. Hein ? Ma lès kayé, apré ma mèt dan bokal. Oui. É kom i té fé frit, ma fé èk la grès kanar la. Ah, lé méyèr, lé méyèr, lé méyèr. Lé pli sin. Grès kanar. Hein, lé pli sin. Oui, oui. Sa kanar, sa kanar. Ah, kok, kok. Kanar, sa. Eh ben, kosa li va, li, la ? Hein, sé pa sa. Non, non, la, li mélanz par rapor a la, koman lé dékoupé, tu vois. Ah, la fason dékoupé. La, dékoup pa zoliman. La, dékoupé an kok. In kanar dékoupé an kok. In kanar dékoupé an kok, alor. Toto, pa ou dékoup lo kanar, hein ? Voilà. Non, non, hein. Jean-Claude, oui. Sa sé la pat. La pat kanar, hein. Non, mé sé la pat kanar, sa. Oui, mé lé pa gingn bonpé dolo, donk lé pa tré palmé, ou voi. Non, mé sa, donk sé pou sa, hein. Sa sé in kuis de kanar. Mé solman la, hein, li la pa marsh bonpé. Donk li lé ankor mèg. Li té pa mèg, li. Hein. La grès la fout lo kan. Ah, la grès la fout lo kan, mé li té pa bien nouri, pétèt, ou kroi. Li lé dégrésé. Dégrésé ? Oui, dégrésé. Lé bon. An tou ka, mèrsi bien pou tout demoun la amenn lo kanar pou nou. Hein, parske lo kanar lé bien mèg, mi èm bien kan kanar lé pa tro gra. Mé kan lé pa tro gra, tout la ramas in bonpé de luil andan la. Hein ? Oui, mé kanar i fé de luil. Toultan sa ? Non, mé la larg bonpé dolo. Hein ? La larg bonpé dolo. La larg bonpé dolo. Lavé rétansion dolo, li. Ah, li fé de rétansion osi, li ? Ben. Ah bon, dakor, la. Ben, koman li fé sa ? Ah, ben. Fé rétansion, té manz bonpé de sèl. Ben, sé pou sa, kanar la manz bonpé de sèl. Donk, sé pou sa li fé rétansion. Ben, lo doktèr la tiré, la doktèr. Bon, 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 bon. La, atann in instan, rajout lé zépis é apré lé bon pou li, hein. Lé bon, Yann ? Ah, lé bon. In ti pé de luil zis pou lé zépis, hein. Malo, lot koté laba, kosa i fé ? Ah, ou antrinn fé la dob de shoushou la pou banna la ? Non, non, an fèt, ou antrinn dékrout in pé la dob de shoushou. An fèt, Nadia, la sèr, Madame Afatia. Ah non, la sèr de Madame Afatia, sèr jumèl. Ah bon ? Oui, sœur jumelle. Dakor, la. Mé ouais, i rosanm osi. Ah ben. Donk, lé konmsa, mèt in ti pé dolo parske té antrin krété. Ah, dakor. Apré sa, sa va o four, sa. Sa o four, sa, ben. Sa fé gratin. Mé sa va, tonton, moin, laba, lot koté laba. Eh, que serait un bon civet si na poin pèrsi dedan, hein ? Mi sé pa, moin. Hein ? Ah, i donn lo gou. Donk, sé ou lo pèrsiyèr zordi ? Bah, moin, i donn lo gou. Hein ? Ou lo pèrsiyèr. Voilà. Hein ? Je suis le perceur du métro. Je fais des trous un petit peu par... Non, mais ça, c'est Gainsbourg qui chante ça, hein. Gainsbourg. T'es pas le perceur. Bah non. C'était le trouillonneur. Bah. Hein, té fé dé trou, li. Hein ? Ou la pa koni sa, ou ? Gainsbourg, té koné sa ? Hein ? Gainsbourg, kan té jenn. Gainsbourg. Ah, Gainsbourg, oui. Tonton, la rajout zépis dedan tout de suite, la. Eh, la rajout tomat èk lay. Zoignon, pa rajouté ? Ah, ou la oublié. Ah, li la oublié zoignon, Patrick. Ben, ok. Ah, sou la tèt, tout sa lé. Voilà, zoignon. É la, si ou lé pa la, koman i fé ? Erèzman, ou lé la. Erèzman, ou lé la. Voilà, zoignon dedan, tomat, lay, pa zinzanm, hein ? Pa mèt zinzanm ? Hein, in ti, ah oui, la oublié osi in ti pé. Bon, kan mi té bien pa la koté zot, koman té fé ? Voilà, voilà, li la mèt zinzanm. É li la bon, mèm pankor miks zinzanm. Hein ? Mèm pankor miks zinzanm. Toto la, la. É la, banna dèrnié émision, la. Fé rinsér lé kanar, hein ? É la, li pran lo boutèy, sé konmsa, tout konmsa, pétèt li mètra pa lo zinzanm parske i falé miks lo zinzanm. Ouais. Ouais. Lé royal, hein, vin royal. Vin royal. Dan in ti linstan. Lo vin dedan. In boutèy antié. Eh, lé pa rienk kanar dedan, i fo bonpé kanar dedan. In ti pé kanar. Dé kanar, ouais. Bien dé kanar, hein. Non, apré, parske, ben, la tiré ankor dedan. La tiré ankor dedan. Ah, lé oblizé tiré. Ankor de vin dedan. Kan li lé vivan, li boi pa de vin. É la, kan li fini mor, li boi de vin. Bah ouais, à mon avis, on diré li atann la mor, li. Ben, bien apré, sa mèm son kanar lé noir, la. Sa mèm son kanar lé noir, la. Voilà, voilà. Ah bon ? Sé marké sa. Ouais, marké vin de l'Union. La, on va ramasser un petit peu de vin tout à l'heure, après. On rajoute un petit peu à la fin, après, hein. Comme d'habitude, il rajoute toujours un petit peu de vin en deux fois, hein. Ça, non, ça, c'est mon façon de faire, mais après, demoun i fé konm li vé, li. Li fé konm li vé. Bien sûr. Ah, Toto, i antann in pé de Bordeaux, ah la la. Ah. Toultan, é ben, apré, ti konpran, li koz, Toto i koz pa sa, la. Zordi, li koz. Moin, zordi, ou koz, Toto. Dopi talèr, li koz, li. Dabitid, li koz pa, li. Ah bon ? Dabitid, li koz pa. Toto, kosa sa pou dir isi, ou la ? Non, non, mé lé vré, ou voi pa la télé, li koz pa ditou. Défoi, mi fé in émision avèk li, mi oblizé fé langaz dé sign. Oui, konmsa. Toto, vien ou, la, i koz isi ou, la, hein ? Bah, je vois, tu reviens. Hein ? Ah, ou di, ayé, Julie fé tout lé zaktivité. Ma fé, mé li osi, li la fé, ma fé film ali, li té konmsa su lo film. Non, mé amoin, mi èm pa tro fé ont amoin, moin. Oui, lès sa pou moin, moin, mi ador. Voilà, Julie, non, mi pé pa pran, mé non, mé mi pé pa pran la vedèt, tu comprends ? Li pé pa pran mon vedèt. Sé pa posib. Ah, li la éséyé, sé pou sa. Ah, koi sa, koman, eh, Michel Ahmed, tu veux ma vedette, tu veux ma vedette ? Ah, moin, Jordan, arèt amoin, moin, d'abitid, zénéralman. Ah, bon, j'ai besoin. Hein ? Bon, la di nou koz pa si mésyé Radnon ziska le 28 janvié. Ah bon ? Oui, ziska le 28 janvié. Ah ouais, 25, 25, 25. 28, 28. Ah, mé 28. 28 janvié mèm, voilà. Apré, si i koz si li, i koz si li, hein. Si i koz pa si li, i koz pa si li. An parlan de vedèt. Mé apré, pou koz si Jean-Luc Radnon, fo néna dé prèv pou koz si li, parske... Ah, moi, je parle pas. Moin, mi koz pa, moin, parske moin na okin prèv pou koz si li. Moi, je suis neutre, je ne sais pas, je n'étais pas là. Voilà, moin té pa la. Je ne me prononce pas. É tout sak té pa la osi la kozé la, hein. Talèr, lé kamarad, parske Léna lé pa bien. Et surtout quand tu parles, normalement, tu dois être neutre. Surtout quand tu passes à la radio ou à la télé, normalement, faut être neutre. Faut être neutre. Voilà. Donc chacun son truc maintenant, hein. Bien sûr. Mais en parlant de vedette, moi je tenais à faire un gros coucou à une petite fille que hier j'ai rencontrée dans Carrefour avec ses parents, qui étaient formidablement gentils. La petite fille, elle s'appelle Emma, ou enfin, son prénom, mi rapèl pi tro exactement, mais elle était toute mignonne avec des jolies petites joues toutes rouges. Je te fais un gros bisou, ma chérie. Elle dit, li mèt son chapeau, li di, Julie Kanal Austral. Très bien, ma chérie. Gros bisous. Bye bye. Un petit peu de sel dedans, Toto. Hein ? Hein ? Ah, ou la gouté ? Ben, gouté, hein, ben, té mank in ti pé de sèl ? Ah, mé gouté, alor. Hein ? Mé bien gout. Sé avèk Krishna la moine Malbar, hein, ah, si. Sa, hein. Non, non, il paraît que ça, c'est l'écharpe de Madame Bello. Non, non, sé l'écharpe Madame Mandina. Ah, Madame Mandina, alor. Ah, dakor, alor, alor, lé bon. Madame Bello. Coucou, Madame Bello. Coucou, Madame Bello, quand même, hein. Ben. Madame Bello, regardez mon écharpe, là, j'adore. An vakans. Nadine, fo dir la. Fo nétoy la salad, mésyé Coindin. Ou la fé salad ? Ouais, nétoyé. Hein. Fo lavé. Lé bon. Parske lavé la tèr dedan. Ah, ben oui, toujour in ti pé. Hein ? Ben, la, mi lav ali bien prop, apré, mi... Ah, fo oir ali. Hein ? Voilà. Parske dan le kanal labou, la di, na in pé la tèr parske lé dan le kanal labou. Ben voilà, si sé ou ki di. Oui, dan le kanal labou, mèm isi, ousa nou lé la, alor. Ouais, kanal labou. Gayar. Eh, donk, lé pa zangi, la. Lé pa zangi, la, ben. Koi sa i lé ? Oui, zangi, sévakine, kamaron, tout. Kèl gro zangi ? Ben, mé solman, si in, oui, vien la, mé la, troi shien dan la kour. Ah, ouais, hein, ouais. In gardien, néna in afèr, li vien pa ou. Non, koz bien, la. Lès tonbé, sé pou lé jan, la. Lès alé. Mé bon. La, sa fé le gratin, la, hein ? Voilà. Voilà. Hein, sa, sé le shoushou k'ou la fé revenir. Voilà, voilà. Sa, sé malo, donn amoin bonpé de mal, hein. Li la nou sa préparé pou fé le béchamel. Oui, sa fé in béchamel, la. Tourné, é pi ou mèt fromaz desi. Fromaz. Gratiné. Hein, fromaz tèt le mor oubien fromaz, non, fromaz emmental. Emmental. Ah, voilà, dakor, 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 lé bon. É la, Christelle, fo préshofé le four. Hein ? Ouais, parske le four isi, la, in pé parèy, moin, li èm sa, li lé pa tro rapid, hein. Le ralenti, ben, lé bon, le tan, parske la farine an rout i vien, hein. Lé bon. Le tan, sé bon, sé bon. Lé bon ? Pa de sousi. Ok, alor, bon, Christelle, mi lès aou mèt ali sur 180 degrés. Oui, lé bon. 180, lé bon ? 180, lé bon. 180, lé bon. Ok. Lé bon. Lé bon, on va le faire. Lé bon. Maintenant, c'est la fin, gratin. Lé bon. Mé la, kosa ou fé la ? Ou fé vinaigrette. À la moutarde. À la moutarde. Alor, de luil, sèl, poiv, moutarde. Moutarde. É vinèg. É vinèg. Il y avait pas de vinaigre balsamique, mais j'ai mis ça. Ben si, il fallait me demander un vinaigre balsamique, mais non, le vinaigre balsamique. Ok, chef, pour la prochaine fois. Pour la prochaine fois, ben voilà, comme quoi, il faut toujours me demander. Ok, chef. Voilà. En tout cas, elle est jolie, hein, vinaigrette, regarde ça. Ben, il faut que ça soit joli, hein. C'est la moutarde qui rend la sauce un peu onctueuse, comme ça. Ah oui, ah oui, ça va être délicieux. La moutarde. Ouais, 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 ouais. Et le vinaigre, parce que dans une salade, il faut que ce soit un peu vinaigrette. Ben, hein ? Ça, on appelle une vinaigrette. Oui. Hein ? La vinaigrette. Une vinaigrette chez les Grecs. Chez les Grecs, mais à La Réunion. Voilà. À La Réunion. Lé bon, ok, ok, ben, ouais, ouais. Ben, sa fé in ti salad de, in ti rougay. Non, la, sé la promièr foi ke mi aprann sa avèk ma sèr Théoline. Oui. La di amoin konmsa, fé le bilinbi o masalé. In bilinbi masalé ? Moin la zamé vi sa. Avèk masalé, ou la fé la, la ? Oui, avèk le masalé de Madame Robert. Madame Robert, ah, ou la fé masalé ? Hein ? Sa fé in bilinbi o masalé ? Voilà, mé la, sé la promièr foi. La promièr foi ? Ouais, nou aprann. Mé akoz ou di ke la, ou sra bien pou fé in afèr promièr foi. Ah, ben, apré, si lé pa bon, koman i fé ? I fé dékouvèr, si lé pa bon, i manz pi. Hein ? Ah bon, t'es pas content ? Ben oui, mé apré, isi, la, eh, banna i vien fé in bilinbi o masalé, mé la promièr foi isi. Mé le bilinbi, zot i mèt dan le masalé ? Oui. Oui, voilà, sé sa. Moin, pou moin, foi osi, ma sèr Renée, i di amoin sa. Fé in bilinbi o masalé. Parce que dans le massalé, tu mets du tamarin pour donner un peu d'acidité. Mais le bilimbi peut être aussi utilisé à cet effet. Ah, la, i fo pa mèt tamarin, i fo pa mèt tomat, la, hein. Ni tamarin, ni tomat, hein. Voilà, faut pas mélanger. Faut pas mélanger, hein. É Julie, le bilinbi, an se moman la, koman nou konsidèr ali ? Èske sé in frui ? Èske sé in légim ? Ah, moin, mi voi ali konm in ti légim parske ou pé manz avèk du piman, ou pé fé in salad konkonm avèk. Alor, moin, mi pé ésplik azot, hein, ant le frui é le légim, la poin pèrsone la konpri kosa i vé dir. Parske èske in tomat lé in frui, in légim ? On ne sait pas. Eh ben, non, sé in frui. Sé in frui, hein ? Donk le bilinbi, sé in frui osi. Mé la, i vien dir légim. Pou moin, sé in légim. Ou koné, in frui la, hein, li fléri, hein, ansuit la, hein, ékout amoin, ékout amoin, ékout amoin, in légim la, hein, ou in frui, li fléri, li lé polinizé par dé zabèy, dé moush, dé papiyon ou dé zoizo. Ansuit, li grosi, li devien in frui. É son frui, li doi tonm par tèr é sé grèn doi repousé pou asiré la renésans é ansuit, ben, la progression de sa population. La progression ? De sa population. De quoi tu parles ? De son mode démographique, quoi. De démographique, on parle des humains ou bien on parle de la plante ? Non, dé bilinbi. Ah, d'accord, ok. D'accord. D'accord. Ou la konpri, ou la ? Hein ? Oui, j'ai compris. Donk, la, sé in frui. Alor, é le légim, li, kosa li na de plis, li ? Qu'est-ce qu'il a, le légume ? Rien du tout. D'accord. Il est pareil. Donc, un fruit et un légume, oui, c'est la même chose. D'accord. Sauf que dans la consommation humaine, et on définit le fruit et le légume en fonction si on le mange avant ou après. Ben moi, en fait, le fruit et le légume, c'était par rapport aux pépins, par rapport aux graines qu'il y avait dedans. Ah non, même dans les légumes, il y a des pépins, même dans les légumes, il y a des graines. Ben voilà, la pomme et la tomate, par exemple, on te dit que c'est un fruit par rapport aux petits pépins qu'il y a dedans. C'est juste un phénomène gustatif qui se fait avant ou après le repas. Eh ben, n'est-ce pas, Madame Afatia ? Ben là, un fruit, on mange avant ou après ? Mais ça dépend. Moi, je dirais à chacun son avis. Ah là là, ça, c'est des réponses, bann politik ki fé konmsa. Hein ? Néna politik ki fé sa konmsa. La répons. Ça dépend. Ça dépend. Ah, moi, politique, non, mais votre... Non, non, c'est pas ça. Est-ce que ça dépend ? Est-ce que ça dépend ? Ça dépend, koko, sa i... Non, mé kan ou poz in moun in késtion, i répon avèk in répons ki sa dépan. Est-ce qu'un fruit, on mange avant le repas ou bien après ? Mi di ali, ça dépend. Sé pou sa mi donn aou in pom. Ouais, mé bann Shinoi i manz avan, zot... Non, bann Thaïlandais. In pom avan ou manz ou bien apré ? Manz le dessert avan. Voilà. Mais n'importe quoi. Ben si, ou la vi le film. Où ça ? Dann bor la rivièr, banna sa la pèsh. Mais n'importe quoi, ousa ou voi banna i manz, le tifi li té manz mang èk piman. Avan. Mé i vé pa dir ke li manz sa toultan avan manz son pla. Mé si ta kat kakao, i manz kakao avan, apré i manz le pla apré. Eh ben, koman ou gard sa, ou ? Koman ou gard sa, moin ? Li mèt, alor, tous les jours. Sé le ti ray, hein ? Non, mé li gard, li la fé, li konpran pi apré. Mais une cuisine thaïlandaise, en fait, thaïlandaise dans la jungle, ce sont des jeunes qui sont dans la jungle et qui font exprès de faire le film. Mais il veut pas dire que tu manges les fruits avant le plat. Non. Mais non. Ma repas aou an moulinèt arièr, ou va voir. Moulinèt arièr ? Oui. Ou kalkil sa kann a pèsh ou koi ? Non, moulinèt arièr. Sétadir, ma repas aou le film an arièr, koi. Ouais, tu vas mouliner, en effet, tu vas mouliner, c'est ça. Voilà, moulinèt arièr. Ouais, ouais. Ah, ou té koné pa moulinèt arièr, kosa i vé dir ? Moulinèt arièr, i vé dir konmsa, ben, konmsi, konm nou lavé le bann vidéo lontan la, nou la remèt in ti kou dèrièr. Ouais, ou apiy sur le bouton arièr. Voilà, i vien arièr. I revien an arièr. Mé moulinèt, c'est bien ça, les petits boutons. Sa i apèl la moulinèt arièr. C'est bien les petits boutons qui permettent de revenir en arrière un petit peu. Voilà, exactement. C'est bien ça. Ben, ou la bezoin ? Ou la bezoin marmit ? Non, non, lé bon. Hein. Non, mi di, alé, alim do fé. Alim do fé. Hein, mé la, kosa ou la rajouté in ti pé dan out machin, la, rajout dé zoignon. Encore un petit peu, oui, les oignons avant, ouais, pour, aussi. Ouais, pou ankor. Ah bon, après, hein. Lé bien onctueux, sa. Ouais, ouais. Oui, ben, c'est quand même mayonnaise. Ou la rat le... J'ai raté son bonbli avec les lézards, hein, c'est les petits lézards, là, bon, ben, C'était la semaine dernière. Comment ? C'était la semaine dernière. Ah oui, c'est 2 jours. Sa arivé la. Ouais, pou larmé. Pou larmé ? Pou larmé. Pou larmé. Ah ouais. Sa sé, ou tann frikas le poi, hein ? Bah. La mèt dé, troi zépis andan la, hein ? Comme d'habitude. Comme d'habitude. Comme d'habitude, un petit peu les oignons dans l'huile, un petit peu de sel, un petit peu de poivre, un petit peu le thym. Un petit peu safran pou... Un petit peu safran pou gingn la koulèr. Bah. Ben, lé bon, la, ok. Poivre osi. Poivre osi, non, ouais. Et poivre aussi, hein ? Voilà. Bah, poivre aussi un petit peu. Alors, je te fais de l'eau, hein ? Une fois, ça va le faire. Sa sé kan son, hein ? Voilà. La, lé bon, fini, la ? Hein ? Oui, la, lé bon ? Fini. Ah, dakor. Gard sa. Té marmay. Dizon, i fé imazine amoin maryaz, ou oi. Kan sa lvé, kan lodèr konmsa i lèv. Ouais. La ou lé sir, sèrtin la marié i doi rantré la, sou sa lvé. Ouais. Ou oi, kan ou koné le kuizinié, lodèr i koné, ou di, hop, le pip-pip lé pa loin. Banna, ou oi. La voiture de la mariée. Pip, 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 ah, le klaxon. Klaxon. I antann. Pascal, ou ri ou dèrièr laba ? Ah, ou ri ou ? Le pip-pip, moin té koné pa, moin, sé le pip-pip. Mé la, sa zèt se bann kozman la. Sa fé la marche nuptiale. La marche nuptiale. La, tin, tin, tin. Tin, tin, le kari laba, i pèt laba dési lé zafèr laba. Té marmay. Des vieux souvenirs. Ah, c'est ça. Ouais, c'est des souvenirs vraiment, hein. Non, mais ça, c'est des souvenirs, tu sais. É lontan té manz sivé dan le mariaz. Konm la, i manz pi sivé dan le mariaz. Mais si, maintenant, c'est dans certains mariages, tu manges. Lontan té manz roti pork dan le mariaz. Konm la, i manz pa roti pork dan le mariaz. Ah si, même dans les fiançailles aussi, on les mange aussi. Lontan té manz la fars dan le mariaz. Dans les fiançailles aussi. Konm la, i manz pi la fars dan le mariaz. Si, si, si. Lontan té manz roti poulé dan le mariaz. Konm la, i manz pi roti poulé dan le mariaz. Konm la, i pran traitèr. Ah bah oui, c'est encore mieux. Parce que tu as le pouvoir. Nous, nous faisons tout nous-mêmes. Non, mais traiteur, c'est très bien. C'est très bien, le traiteur. É bann traitèr la, toultan i donn aou. I donn koi ? In ti kari poulé, i donn aou in ti sos kamaron. Mais non, c'est pas vrai. É apré, tout tréfièr lé parèy. Bin, lé vré, lé vré. Tout tréfièr lé parèy. La farce, on le fait en in chop suey épi in afèr. Voilà. Hein ? Lé trè rédui, hein. Hein ? É dizon konm dan lavion. Lé rédui. Sé kalkilé. Voilà. Mé demoun i manz bien tar osi, fo manz in ti pé pou la tradision kréol. Non, mé zamé nou... Mé bientôt, pétèt nou va fé in meni. Salad vèr avèk roti por a lantré avèk la fars. É an pla de rézistans, sivé kanar, oubien sinon in bon ti sivé zoi. É apré, néna in ta, masalé kabri, néna in ta ke té invité. Oubien masalé kok. Té vien pou lo kari, té vien pou lo manzé. É lo désèr, sé lo gato du marié. Exactement. Voilà. I manz bien lo piès monté, lo vré piès monté. Lo vré piès monté, hein. Voilà. Ou a konfinman, sa, la, ou touf pa. Koméla, ou manz in piès monté, ou touf. Hein, ou koné, atann, sa va, madam Fatia, hein, in piès monté, koméla, i touf in pé, non ? Bin, i trang. Oui, oui, oui. Trang. Lé pa parèy. Lontan, lo piès monté té pé alé ziska 2 moi. Ouais. Parske par rapor, i di aou, té konsèrv é tou, lontan, lavé poin frizidèr, lavé poin tousala. Ouais. É lo piès monté, vréman, kan té manz ali, té sa. Mintnan, kan ou trap la, lé pa konm i alé. La, madam Robert, i vien dir amoin konmsa, lontan, pou mariaz, té pran la bèk kanar, té mèt in margarit pou mèt dési la tab. Roti. Rogard ou mèm. In margarit, apré té mèt dési lo zafèr roti, mèt si la tab pou di na mariaz. Hein. Alor, kèl mariaz ou la vi sa, ou ? In mariaz lontan. Mariaz lontan, sété lo mariaz de fami ? Oui. Ah. In bèk kanar ? In bèk kanar. Non, hein, pa bèk kanar. Lo kanar antié, i mèt dan in asièt. Apré, ou fé lo kanar bien roz, bien roti, bien fé. Apré, i pran in margarit blan, i mèt dan lo bèk. Ah, voilà, dan lo bèk, voilà. Sa i vé dir ke lo marié, hein, voilà. Èske li sera bien nouri tout sa vi ? Èske... Ou la marié. Mé préfèr lo marié bien nouri tout sa vi. An zénéral, sé lom ki grosi. Sa, sé lo piman pou lo bilinbi, sa. Hein ? Na koi la, na piman, na lay osi, an fèt. Lay, zinzanm. Piman, lay, zinzanm. Ah, mé sé in bilinbi, in kari bilinbi, in sos bilinbi, oubien ? Oui, in sos bilinbi avèk tomat. Ah, in sos bilinbi. Dan marmit ? Oui, a la marmit. Ah, sa fé a la marmit, alor. Avèk masalé. Avèk masalé, dan marmit avèk masalé. Ouais, sa a lèr trè bon. Lé bon. Ouais. Voilà. Koman la fé ? Kèl az d'amour la ? 61. Hein ? 61. Lé rès ? Bin, lé rès, on s'en fout. Non, lé rès la dedan. Ah bon, lé rès osi lé la ? Bin. Ah bon, mi savé pa, moin, ke lavé ankor lé rès. Moin, lé rès, mi mèt dan barkèt, moin. Zordi, moin la... Mi koné in ti pé plis, mé solman lé gayar d'avoir 61 ans. 70 ans. 70 ans. Ah, lé gayar d'avoir 61 ans. 1er séptanm, moin la gagné. Dimansh dernié, li la u 70 ans. Dimansh dernié, li la u 70 ans. 70 ans, c'était son anniversaire. Ah, bin, joyeux anniversaire. Merci. Eh bin, 70 ans. Hein, 70 ans sur cette terre-là. Hein, lé gayar, non ? Mon papa la pa vi konba. Mon papa la vi 55 ans, lé mor. Ah bon ? Oh. Bon, konm té an Frans, té pa isi. Hein, lé parti an Frans ? Ah, moin té an Frans. Ah, ou té an Frans ? Ah, ou la fé dé troi zané an Frans, ou ? Ma fé 7 ans. Ouais, mé bon. La di, mé kan mèm, di 7 ans. Ah bon ? Ma fé 7 ans. Ah, mé bon. Kan la, li la di, pou bann travayèr, té konn soud laba la, son kor té grat parske li lété in gran soudèr konm métié. Li koné, di amoin, li. Gran soudèr. Bin, la di amoin dan télé talèr, li. Ah oui. Bin. Sa i soud tout zafèr, sa. Sa i soud tout zafèr, sa. Tout zafèr, li soud. Mé bon, mé na dé troi zafèr lé kasé osi, gingn pa soudé, moin. Non, sa la, pa la soz, non. I gingn pa ? La soz, i gingn pa. Ah, i gingn pa. I gingn pa, i gingn pa, i gingn pa. É, kosa ou gout la, la ? Hein ? Tu as emporté, là, tu restes pas. Emporté, alor. Lé normal, sa. Isi, sé emporté. Regarde le petit panneau là-bas. Mi voi lo ti pano marké emporté laba. Dakor, alor. Lé bon ? Allez. Bon. À bientôt. À bientôt. Allez. I rès ankor le... Le gratin. Mé le four la fine étinn. Le four fine étinn. Pou ralim ali. Ouais. Non, non, parske la, in gratin té fini bien, la pa mèt. Non, non, ma préshofé. É la oublié mèt dedan. Non, la pa oublié, sof ke tout banna lété tèlman okipé par tout lé kari, par tout lé machin, tout sa, té la. Donk, du kou, voilà. Bon, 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 bon. Bin, va romèt dedan. Hein, épi le gratin, nou va manz ali apré. Ba, in antré, i manz pa, non, non, in antré, i manz pa, hein. Non, nou fé in antré osi. On fait comme ça, alors. On fait à notre façon. Voilà. À la créole. Voilà, voilà. Bin la, lo ri lé bon. Ouais, bin, lé bon. Bin, lé bon. Ouais. Bon, ou la prépar tab alor, Bernard ? Ouais. Bon, nou va rouv lé pla, lé marmit apré, parske la, in, lé pa pré ankor, parske nou na ankor lo gratin. In ? Nou na ankor lo gratin. Apré, lo gratin, nou fé dernié, koi. Bin, nou na lo gratin. Fé tout de suite oubien ou atann ? Non, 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 bin, atann, fé lo gratin, parske nou oubli fé lo gratin. Ah ben oui, on va attendre le gratin. Non, la pa oublié, la pankor mèt o four. La, la mèt o four, la. D'accord. Sa mèt o four dan in instan. Mé dopi talèr la, la di li mèt lo gratin o four. Non, mé regard, li lé ankor laba. D'accord. Ouais, li lé laba, la. Bin. Ah bah oui, c'est pas encore passé au four. Bin la, donk, i fo pa mèt o four. On va le passer au four. Voilà, in. Ah, ou sa fé out ti masalé de bilinbi. Bilinbi. La, ma la mèt zoignon, lay, oui, de sèl, in ti pé piman ke lété dan lé zafèr, tomat. Oui. É ma sèr la di amoin konmsa, i fo pa mèt lo tin. Donk, masalé, i mèt pa lo tin. La di amoin, voilà, i mèt in ti pé, konm di kréol, safran, oui, mé sé kurkuma, in, nou koné bien. Bien sir, sa pou donn ali la koulèr, sa, voilà, in. Sa, voilà. In, sa, sé pou donn ali zis la koulèr. Voilà. Nou mèt in ti pé sa dedan, nou tourn. É la, ni vé lo masalé de Madame Robert. In. Konmsa, nou san lodèr vréman. Bin oui, Madame Robert lé la. Mèt in bwat masalé laba. Ah oui. Koman bann la ? Bon, sé la. Vréman, ma la tourn a koté, in, voilà, laba, in. Ma tourn la tèt tout, in, pou demoun i kalkil, va dir konmsa, ma tourn dan marmit, non, in. Non, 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 ou lé la pou témoigné, in. Oui, oui, oui. É moin isi, regard. Voilà. Oh là là. Lo masalé, lé dan in bwat konmsa, la. Dan in gro bwat avèk in kouvèrtir roz par desi. In ? La bwat lé transparan desou, kouvèrtir roz ou zone, in, anfin, je sais plus. Ah, di, regard, i san bon, bon piman. I san bon. I san bon. I san bon, bon, bon piman. Sa bon, bon piman. Alé, alé, sa sé masalé ke nou la fabriké zordi mèm, sa, in ? Regard si lo tomat lé kui. Lo tomat avan. Ba oui, fo fé kui lo tomat avan, fo krazé in ti pé. Épi apré, dèk li lé kui, ou larg lo masalé dedan, in ? Voilà. Èske la, non, mi mètra pa lo bokal kan mèm. Non. La, la, sé... I mank in ti pé plis pétèt, in ? On met en deux jets. En deux jets. En deux jets. In, voilà, in, en deux jets, in. Bon. Apré, nou na lo H, lo L, lo M, lo N, lo Q. Ah, sé pa lo mèm jé la, la, tu te fourvoies. Mèm pa lo poin, la, rien du tout. La, ou tronp, la. Non, non, dakor, lé bon, OK, mi koné, mé mèt an dé jé, ou. In ? Mi mèt ankor in ti pé d'luil dedan. Mèt an dé jé. In ti pé d'luil dedan pou ke koagil in ti pé tout sa. Ah ouais. Eh, la kuizine Big Mama, sa, in ? Non, mé sa, sé lo H. In, sé pa lo G. In ? Big H. La, ou la razout lo bilinbi dedan. Voilà. In ? Eh, moun i rogard sa, i kroi ke sé mang. In ? In, rogard koman lé. Sé in masalé bilinbi. Alé, alé, alé. Ou la déza vi in masalé bilinbi ? Bah oui, là, on le voit, là. Oui, non, mé avan sa, pa avan sèl-la. D'accord. Oui. Ah non, dakor, la. Tout lo moun i... Non, mais dans la famille Malbar, na dé jan mi té koné, banna té fé sa. Ah. Voilà. Si li fé, é amoin, ma ashèt gro. Ma ashèt tro gro, ou la vi ? É la, fo koup ali in ti pé dan la marmit, alor. Fo kas ali in ti pé dan la marmit. La touzour di aou, i fo touzour avoir lo koudmin. Voilà. Ma min, mintnan, lé antrin fé lo kouto. Oui, pa lo koudpié. Akoz ou mèt dan lasik dan min ? Mé sa, ou koné, sé kan parfoi ou na in ta marmay é ou pèy la tèt, oubien, ou mèm parfoi out shové lé gran, ou na touzour kékshoz la. Voilà. Tout à fait. Ben voilà. In ti lasik. Ben la, pou dir aou, ben la proshèn foi, i fo dir, mèt in braslé an or. Ah. Mé madam Apatia, i pé èt avèk in morso zafèr konmsa dan la min. Ben, ou koné, sa pétèt lé méyèr. Ali port aou plis sa ke lézot, in. Voilà. In, défoi, in. Ou di koi, ben, ou koné, ma touzour admir aou. Akoz sa ? Tèl ke la pèrsone ke ou lé. In. Ben oui. É mi trouv k'ou fé kékshoz de bien pou l'île de la Réunion, pou lé pèrsone. É mi yèm lotantisité k'ou dégaz. In. Moin, mi yèm sa. Ou lé vréman... Mé sé pa moin ki dégaz, sé zot ki dégaz. Oui, sé nou ki dégaz. Voilà. Mé parske ou lé kèlkin ou gingn mèt anou alèz kan nou ariv sur le plato. Mi rapèl mèm kan nou té ankor an vil la, avèk lo promié zafèr é tou. Oui, oui. É ou lavé di amoin in zour, mi èmré bien fé la kuizine. Apré, ou la komans di amoin, té vé piman, lot laba, par isi, par laba. Ou di amoin, hein, madam Apatia, rogard la, la, laba. Apré dé, troi zané, moin la invité, mi vien, mé mi voi tout sak ou la di amoin, ou la réalizé. Donk, i vé dir ke ou lé in vizionèr. Ah bon ? Ou lé in vizionèr, épi ou lé kèlkin ou koné travay out larzan. Ah bon ? Mé mi travay larzan, moin la poin. Non, ou koné, fé travay out larzan, ma la di aou. Ah bon ? Ou la konpri ? Ouais, ma konpri. É kaloupilé, hein. Sa, sé in ti pé kaloupilé, i razout dedan. Que serait-ce un bon massalé s'il y avait pas kaloupilé, Julie ? Ah oui, clairement. Condition sine qua non pour avoir un bon massalé. Ouais, c'est ça. Hein ? Ou oi, demoun la, kréol, sirtou kréol la. Sé ke dan larzan, di oui, na poin. Ouais. Mé toultan, lé konmsa, i èm pléré. Ouais. Mais après, à force de pleurer, bah, tu pleures vraiment. Un message. Après, le reste, Comment ? Un message. Ah, jamais. Moi, je fais pas passer de message. Sé zis ke o dépar, ma di, mé apré, i rès apré moin. Mésyé Coindin, sa deviz, la di amoin, ékout, madam Apatia, kan nana i viv, kan la poin, la poin. Ben voilà, exactement. Voilà sak li la di amoin. Ah, voilà. Ah bon ? Hein ? Lé pa in pé radin sou lo koin ? Faut pas être radin. Faut pas, il faut pas être radin, hein, rassure-moi. Oui, faut pas. Non. Kan nou, tout sa, pou mèt a la dispozision Ah oui, ça, par contre, de tout le monde, nou, pa ou radin. In om radin lé pa osi zénéré k'ou o téléfone. Ah. Si ou lété radin, ou té di, dé ti kou, mi sa fé, parske talèr na tro travay pou doné. Non, la cuisine, quand les gens, ils viennent, les artistes, ça, c'est sûr qu'il y a vraiment l'accueil qui est là. Nou kontinié viv la vi rényonèz konm nou la fé isi. Dans le trépassé. Oui, mé ben oui, fo nou pans osi. C'est quoi le trépassé ? Le trépassé ki vé dir konmsa, si in zour i ariv ke, voilà, nou, i ariv anou laz de mourir, é ousa nou sava, mi èmré bien rankont aou. Ah bon ? Pou ke nou gingn ankor viv se moman ke nou la viv isi. Ou va bann la valès anou ? Ah si, parske nou lé mèt de nout destin. Ah bon, mèm dan le trépassé, alor ? Oui, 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 parske tout akt ou fé sur la tèr, i sèrv aou pou pli tar. Ah. Konm la, nou dé, kan nou fé la kuizine ansanm, nou lé an sinbioz, nou lé trankil, nou ri. Sir é sèrtin, si i ariv dan le trépassé, in moman, dan 1000 an, 2000 an, i fo nou reviv sa. Lé bon. Voilà. Dakor, lé bon. É pou sa, i fo donn randévou. Fo donn randévou. Atann, nou trépa, donn randévou apré. Donn randévou. La donn randévou. Voilà. Lé bon. Nou va donn randévou dan 150 an. Lé bon, lé bon, lé bon. Ah, moin, mi anvoy in mail, moin. Non, mé pran randévou, la di, ouais. Mé anvoy in mail. Pran le randévou. Pou ke i konfirm le randévou. Voilà. Voilà. Pran le kuiyèr, fé in ti pé pli pti, non ? Bien, bien pli karé, la. Karivé. Sivé kanar. Ah, mé sivé kanar. Mé oui, bon, koz, poukosa ou fé sivé ? Ben, mi èm bien sivé kanar, moin. Parske li lé noir konm moin. É, ou koné out sivé kanar lé ékselan kan ou fé, avèk lé ti lardon, lé shanpignon, lé karot. Tu sais que c'est très bon. C'est très bon, c'est très bon, c'est très bon. Je vais manger, là, il y a de quoi manger. Ouais. Je vais manger du poisson. Et après, nana bonmli, bonmli, ben, bonmli. In trin konmsa, mi sa gouté. Madoy. Madoy. Èl di madoy. Néla, la Bruyère est là-bas, Néla, super, merci pour le madoy. Hein ? Le madoy. Lé bon. Dommage que j'ai pas vu la préparation. Pa bezoin. J'aurais bien aimé. Pa bezoin sorti lodèr osi. Ah non, vaut mieux pas. Vaut mieux pas. Ou va gouté ? Ah, ou sa gouté, amoin mi gout pa sa. Sa gout ou la ? Non, non, pa ditou. Mé la lèr tré bon, hein. Mais en tout cas, ça a l'air bon parce que c'est Néla qui l'a fait, je suis sûre que c'est excellent. Donn la bèl ti Toto. Voilà. Toto, porc et concombre, hein, ce midi. Ah oui. Ah, ou rienk la viann koshon. Li èm pa mélanzé. Li èm pa mélanzé. Ah, ou la vi koman li lé ? Mi vien gout sa, le madoy. Tu viens goûter le madoy ? La Mauricienne, moi. La Mauricienne qui a préparé ça. Eh oui, c'est vrai. Je vais bien régaler. Lé bon. Madame Fatia. Ben voilà, nou la fini fé la kuizine avèk lé jan de Plateau Caillou, avèk ma sœur aînée, ma jumelle, mon beau-frère et Madame Robert, mon mari, avèk tout l'ékip. Non, non, pas de mari. D'accord. Doudou. Mon doudou. Voilà. Avèk tout l'ékip de Kanal Austral. É moin lé tré kontan parske la, nou la fé le grin, nou la fé sivé kanar, poison, rougay mor, rougay shoushou, konkonm, zadoy. Koman zadoy, zadoy, konm i di madoy. Madoy, madoy, madoy. É apré, konkonm avèk salad, beaucoup de choses. On va bien manger. D'accord. Voilà. É mi remèrsi Kanal Austral avèk tout lé téléspèktatèr ki rogard anou é sirtou la fiy de mésyé Kanal Austral ki akèy anou kan nou ariv, sé Estelle. Oui, Estelle. Bisous à tout le monde. Ouais, lé bon. Ouais. Eh, Pascal, merci beaucoup aussi, hein. Super, hein, merci à vous. Avoir organisé tout ça avec nous aujourd'hui. Merci à vous, parce que voilà, c'est ça aussi, Afatia, la, sur son sac à lave. Ouais. Mi donn se clin d'œil ali, parce que voilà, c'est lui qui permet à nous de faire ça. Ben, nou ramèn in bon manzé, nou ramèn demoun ki masalé, tout sa la, zot la vi koman i lé. É lé gayar, Kanal Austral, sé nout distribitèr, sé lo moun ki èd anou, anou èk bonpé d'moun La Rényon, a partaz nout kiltir, partaz nout manzé. Donk, kontinié a rogardé, lézami, kontinié a rès fidèl a sak nou fé. Voilà koi, partaz nout kiltir dan kèr nout péi, a Bassin Labou. Boum ! Je remercie Afasia. Afasia qui m'a emmené ici. Merci. Au revoir, l'endroit où il est. Merci pour le moment passé avec vous. Merci. Eh, lavé in ta zafèr, hein ? Ouais, in ta zafèr manzé. Ouais. Ouais, masalé bien, é tèlman i fo sa, in ti boutèy de vin pou zot, parske kan on manz in ti boutèy de vin, de tout fason, na pa de problèm la-dsi, hein. De tout fason, mèm la médsine, mèm tout, i di koman in vèr de vin an manzan, sé bon pou la santé, hein. Ouais, in vin fransé, hein. Sé Bordeaux. De tout fason, fo boir touzour in vèr fransé, hein. Ah, fransé, sé bien. Hein ? Ok, mé la, sa va, la ? Sé bon. Sé bon. Eh, bonjour, sé in big up pou mon mèr. Ah bon ? Li lé dan in fotèy, li voi pa klèr, li pé pa marshé. Épi mé frèr é sèr, é tout la fami Plato Kayou, mé ti zanfan, mon zanfan, Théo, Cédric, Teddy, Vincent, mon fils, li lé a Saint-Philippe. Voilà. In big up a zot. É tout lé kamarad de Plato Kayou. Merci. Merci à vous. Ben oui, on y va, hein. On remercie vraiment à toute l'équipe Afatia, à madame et à monsieur d'avoir été présents aujourd'hui avec nous pour cette magnifique cuisine haute en couleur avec énormément de caris. Donc, on avait du poisson, on avait du canard, on avait du poulet et aussi du gratin qui n'est pas encore cuit, mais qui ne tarde de l'être. Et puis, ben, on vous remercie encore pour cette magnifique cuisine et on se dit à très bientôt sur Kanal Austral. Bye Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.